Deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah deh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikateut. Ka kateut, ka kateut, ka kateut, ka kateut. Biasa manok ka ikateut nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikateut. Ka kateut, ka kateut, ka kateut, ka kateut. Iseuôt lé manok tanyoe, ka kateut laju, ka kateut laju, ka kateut laju, ka kateut laju. Rupanya bandua manok ka ikateut. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan. Meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geureupôh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Sebab boh manok asai toh mandum boh manok agak peuputéh meunan kan. Keucuali manok teuh na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok, tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikateut cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatu'oh peugah pasti, ata gob hana tatu'oh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe po, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe ya, boh iték." Iseuôt lé aneuk, "Mak, nyoe boh manok mak eu, neu ubeuet boh." "Kon nyak boh iték." "Boh iték kan ubena mak." "Beutôi, boh iték agam." Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Ci neu-eu lam kawan nyang hana umu ka hana geujak lé. Lé geuboh umu, geuboh sehat lé Allah. Ladôm na umu hana sehat, han jeuet geujak. Óh lheueh geuboh sehat, geuboh keuseumpatan, nikmat keuseumpatan lé Allah. Maka na nyang na umu, na sehat, tapi han geuteumeung jak, hana keuseumpatan. Maka Allah geuboh nikmat beumacam-macam, ngon nikmat nyan geutanyoe hadir bak saboh teumpat nyang luar biasa, Darussa'adah, nanggroe nyang bahagia. Mudah-mudahan geutanyoe beubahgia sampai troh akhirat. Óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf dan ulama mutakaddimin, beserta ulama nyang mutaakhirin. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia, dan mudah-mudahan beuneupumulia lé Allah keupada almarhum abu geutanyoe nyang ka beurada di alam kubur. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abon beserta keluarga, Ummi beserta keluarga, juga kepada Walidah, juga kepada gurée-gurée banmandum yang membantu Abon bak teumpat nyoe, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Meunasah, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, atau yang mewakilinya, Babinsa dan Kamtibmasnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Mukim, juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat nyang na lam gampông nyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda, kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, gurée-gurée lôn tuan banmandum. Hadirin yang berbahagia, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagai penutupan untuk beuet sang mungkin, penutupan apa? Penutupan beuet sementara. Jadi, karena geutanyoe tasambot datangnya bulan suci Ramadan, maka malam nyoe tapeupeugét dakwah di samping bagi-bagi hadiah bunoe. Lôn tuan deungoe bunoe, nyang meuteumeung hadiah, ramé daerah lôn Aceh Tamiang. Memang awak Aceh Tamiang luar biasa. Sebab meunang bunoe, meunyoe hana meunang ka awoe mandum keudeh. Malée lông-lông trok bunoe. Hadirin yang berbahagia, Malam nyoe kureueng paih maju. Satu. Malam nyoe geutanyoe mantong berada dalam posisi buleuen Syakban. Akan tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe untuk tasambot buleuen suci? Geutanyoe akan tatamong lam buleuen suci. Lôn tuan rasa hana beda ngon ureuëng jak u Tanoh Suci. Ureuëng jak u Tanoh Suci, persiapan nyang pertama harta beusuci. Nyang keudua tuboh beusuci. Nyang keulhée até beusuci. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang suci. Dan Allah menginginkan manusia beusuci. Maka watée tabeuet kitab nyang peurtama Matan Takrib, ban talop phon, meuteumeung bab taharah. Pakon taharah peurtama? Artinya beusuci. Beusuci pakaian, suci harta, suci segala-galanya. Maka tanyoe nyoe cit udeb lam donya. Makna dunia, kalimat dunia, dana. Dana itu daki, daki itu kotor. Maka udeb tanyoe lam donya nyoe kuto. Cit kuto, meulabô sabe-sabe. Na neukalon tanyoe aneuk miet Syahril nyan watée ipeugah laporan KPK, bak itudup mandum awaknyan. Kamoe pikeran. Dan paleng le di Jawa ipeugah. Laporan korupsi geutacai pajoh korupsi. Jadi lagée-lagée nyan udeb, maka beusuci, donya nyoe cit teumpat kuto. Maka tanyoe han gleh-gleh. Jangankan taneu-eu ateueh gob, droe ateueh uroe nyoe kuto mandum. Dari ulée trok ujong gaki tanyoe sabe-sabe lam meulabô. Neupatéh peuhan mi? Droeneuh nyang jak keunoe mi-e malam nyoe ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, kok laga kah. Tapi beuneuteupeue tanyoe hana gleh. Keutanda hana gleh meunoe nyoe. Neubeudôh beungoh, ban beungoh neubeudôh neudong bék neurah-rah muka ilée. Neudong bak ceureumen, neukalon bak ceureumen, neukalon bak mata. Nyang kuneng geuna bak binéh mata nyan, nyan kon méuh. Ata nyang bak binéh mata meutumpôk wie uneuen nyan geuboh nan ék mata. Aci tapareksa neu-eu dubna kuto tanyoe. Neubeudôh neucok jaroe neucungke ék mata. Óh lheueh neupeugleh ék mata, peue ka gleh tanyoe? Galom. Teunyata diyueb mata na idong. Lam idong taculok jaroe, keu na nyang meukeureupeung lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Tacungke ék idong, ék mata ngon idong ka gleh, iyueb idong na babah, lam babah na gigoe. Bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tacok sikat, tasikat igoe. Mata ka gleh, idong ka gleh, igoe ka gleh, teunyata di sampéng na punyueng. Lam punyueng pih na ék. Keu na sigoe-goe teuh taculok jaroe tagok-gok nyang lagée oli Top One nyan. Geuboh nan ék buet ék punggong awai that droeneuh. Droeneuh mi na nyang hana tuoh seuôt, neupreh gob seuôt. Ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng di miyueb babah na takue. Bak takue pih na ék, geuboh nan ék takue. Nyan eu nyan ék takue keudeh bak ulée teuh mantong ka peunoh ngon ék. Nyang keujeuet na sigoe-goe bak hana tuoh teumike, pikeran teuh ka hana beutôi, nyang keu mungken lam ulée ka tamong ék. Tapeutreun u miyueb lom, di miyueb na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek nyoe meusambong sapai. Bak sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Taputa rot likot. Na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Hinan pih na ék, geuboh nan. Ka beutôi nyan. Tapeutreun u miyueb lom, bak lipat teuôt na ék. Tapeutreun u yueb lom, bak ujong gaki na gukée, hinan pih na ék. Meunyoe meunan cit neueu teuk, hana gleh-gleh, nyang keu nyan tugaih. Peugleh ék mata meulabô, ék idong cungke, ék idong meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulipieng, ék geutiek. Pokok jih nyan keu tugaih sabe. Abéh masa pluek, abéh umu, han jeuet tapeugleh lé, ka beuralih tukang peugleh keupada Teungku Imum. Ho Teungku Imum neutulông peugleh ku siat. Geupeugleh lé Teungku Imum, abéh geupeugleh mandum geuculok ija. Bahasa Aceh geukheun sugoe. Geupeugleh mandum-mandum, barô geupasoe lam kubu, geupeusôk pakaian gleh, pakaian putéh. Nyan neukalon tanyoe ka gleh pakaian-pakaian beugleh. Geucok taloe geuikat limong krek taloe lé Teungku Imum. Pakan geuikat limong krek taloe. Keutanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng nyang gleh. Ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, keutanda lôn ikat taloe limong krek." Geuseuôt lé sidroe ureuëng di cut, "Teungku, na ureuëng hinoe lam gampông nyoe dua goe geuseumayang ku. Mugreb ngon Isya sagai, laén hana." Ikat dua krek. Ikat ulée, ikat aki, culok ju. "Hai Teungku, na ureuëng meusigoe hana geuseumayang." Hana payah ikat, lipat lagée timphan, culok ju dalam. Bék peungeut-peungeut malaikat. Itu identitas. Identitas geutanyoe umat, maka ija kafan nyan, bajée putéh nyan, nyan identitas tanyoe. Ureuëng teuh geujak u haji, teuh geu-umrah, teuh geu-ihram, ureuëng geutawaf, bajée putéh mandum-mandum. Nyan kheueh inan keutanda bahwa hana taturi ureuëng kaya, hana taturi ureuëng gasien, hana taturi ureuëng malém, hana taturi ureuëng bansat lam kawan nyan. Pakon? Ka putéh, ka saban teuh. Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Yang membedakan adalah takwa geutanyoe kepada Allah. Nyan bajée putéh, nyang keujeuet dak malaikat kan? Lôn tuan rasa nyan lam kubu malaikat. Ban teutroh malaikat cruk geuculok tanyoe manyét tanyoe, nyang ban trok malaikat ban geuija kafan putéh nyan, meupikiran malaikat. Han geujeuet barangkaho. Tapi watée ci neukalon teuk Cina-Cina nyang tajak keunan nyan, u teupin batée keunan nyan, keunan bak kuburan Cina. Neu-eu Cina-Cina nyan, Cina teuh maté teungku ipeusôk bajée jas. Maka ban geujak malaikat, ban geu-eu malaikat bajée jas. Ban geu-eu bajée jas pakai dasi nyan lagée tanyong lé man rabbuka, peue tanyong, cit hana jiteupeue sapeue. Seuôt Mungkar, Nangkir tugaih kah ju keudeh. Hambo ju keudeh. Pam pum, pam pum. Pakon bak bajée ka geuturi. Tapi ban troh geutanyoe siap, ban troh geukalon ija kafan putéh, nyan malaikat meupikiran geuh. Beuneupatéh lôn, han neupatéh, teumaté neu-eu keudroe maséng-maséng. Meupikiran malaikat, han geujak barangkaho nyan. Ah, nyoe, nyoe, teungku, nyoe geujak turi, hai geuturi malaikat. Ban geu-eu ija kafan putéh nyan. Soe kadang di dalam. Ban geujak siap, ban geutamong dalam, ban geu-eu Teungku Wahid. Ka jeuet, ka jeuet nyang Teungku Wahid. Plak, ban ija kafan ban geu-eu Abu Paya Pasi dalam. Geujak-geujak barangkaho. Kan na pernah tadeungoe tanyoe watée geujak bak sidroe ulama nahu keunan, ulama Sibawaihi. Ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Geuseuôt lé ulama nyan, "Nyan man peue man?" Sabab lam kitab le that man, na man istifham kadang, nyan peue man ilée cit ka peugah. Ingat malaikat, peue nyoe hantom keujadian lagée nyoe. I malaikat hana geubeuet. Na geubeuet malaikat? Soe gurée malaikat? Pat pesantren keu malaikat? Hana, maka malaikat watée tanyong man peue man nyoe cit ka peugah nyoe ilée. Teugleng malaikat, peue ka nyoe? Jak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ubena ureuëng nyang ka kutanyong-tanyong golom na keujadian lagée nyoe, ya Allah. Pakon? Watée kutanyong man rabbuka, tanyong peue man, pat kuteupeue lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kajak ho laén lé keudeh, tanyong bèk katanyong nyan." Ya, ni, ban geutanyong Abuya Muda Wali dalam, lagée baroesa, Abu Kuta Krueng, ya kan? Berarti gak jeuet barangkaho. Siap geutamong, ka Abu Kuta Krueng dalam. Kecuali ban geutamong dalam, ka Abu Laôt nyan. Oh. Bukai lé. Nyoe soe po api nyoe, bèk ka peuék-peuék nyoe lom, nyoe meuramah kée lom. Hai uteuen lé, teunak sabe lôn abon. Hai peuék lé bak TikTok, nyang lagée-lagée hai peuék. Tampah tapéh api-api gitu. Ka. Nyang meunan ka, itu identitas umat Islam. Nyan bajée putéh, nyan identitas tanyoe. Ha, geutanyoe ureuëng beuet ka identitas tanyoe, na tupi bak ulée, meuija krông. Man sigoe-goe saloh gob dalam nyang keunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, tanyoe nyoe dalam rangka tasambot buleuen suci Ramadhan, lôn tuan rasa bunoe lagée lôn peugah, saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Peurtama, harta beusuci. Nyang keujeuet jameun-jameun ureuëng nyang hajak u tanoh suci hana paih harta geuh, han leupah geujak jameun. Uroe jih, ma uroe nyoe geupeuleupah lé Tuhan. Tapi watée leupah trok u tanoh suci meuramah. Le nyang meuramah i tanoh suci gara-gara harta hana paih. Ladôm trok keudeh lakée meuáh. Na nyang ureuëng inong hajah kadang-kadang trok keunan cirét geuh. Cirét sabe-sabe. Na meupat ploh uroe cirét geuh. Kadang-kadang hana cirét sabe-sabe, sibuleuen cirét, alheuh nyan abéh cirét meusambong ngon halangan. Pokok jih sampoe awai woe haji, gobnyan sapeue na geuteumé peubuet. Teuh geuwoe keunoe, gob laén jipuwoe haji hajah, gobnyan puwoe pampers. Na haji-haji lakée meuáh nyoe. Haji-haji nyang geujak u tanoh suci, teuh geuwoe ideh hana mabrur. Teungku Haji cit, teuh geuwoe ideh taloe takue ubé raya bak takue meulhat. Teungku Haji cit teuh geuwoe ngon luweue puntông. Pokok jih beuhi Cina bloe bieng lah dari Medan. Haji cit, berapa banyak artis-artis jak u haji, teuh woe haji hana fungsi sapeue. Ya, jadi geupeugét hana mabrur di Tuhan gara-gara harta hana suci. Nyang keudua, até kadang-kadang tuboh hana suci, meusangkot ngon desya, desya ngon ureuëng chik, desya ngon gurée, desya ngon teutangga, jak u tanoh suci, trok keudeh sisat dan sebagainya. Nyang keudua, nyang keulhée, até hana suci. Meunyoe até hana suci, trok keudeh na peureunah sombong. Trok keudeh macam-macam. I tanoh suci nyan bék hanjeuet meulaén até teuh Teungku. Asai ka meulaén até teuh, meuramah ju jih. Ha, tapi meunyoe gét até Teungku, geupeuleumah lé Tuhan. Nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peungalaman, ya, lôn peugah abon. Watée lôn tuan jak u tanoh suci jameun, watée lôn ék u ateueh, dari ateueh lam Masjidil Haram nyan, lôn duek di ateueh kan deuh taeu Ka'bah keudeh. Bak tingkat dua, lôn duek, lôn kalon, deuh lôn seumayang, lôn kalon Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon Ka'bah nyan ka treb lôn ngieng ateueh Ka'bah. Rupanya, teuingat lam até lôn, adak meuna Quran saboh. Meunyoe na Quran, na pat tabaca-baca, adak meuyueb ideh kan macam dum na rak-rak Quran. Ilôn i ateueh. Teuingat na Quran, taduek-duek tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureuëng jiôh ngon lôn. Ideh gobnyan toe pageue geudong teungoh geumumat geu-eu Ka'bah keudeh. Ureuëng nyan raya panyang, pakèk bajée jubah, na Quran bak jaroe. Deuh lôn eu ureuëng nyan, teuingat lam até, adak meugeujak ureuëng nyan keunoe lôn lakée Quran bak gobnyan. Gobnyan na Quran. Teungoh lôn duek-duek nyan, lôn kalon ju gobnyan geulingkeue gob. Geulingkeue, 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 ureuëng laén geujak, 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 u sampéng lôn geujak. Watée trok u sampéng lôn, geucok Quran geujok keu lôn. Alhamdulillah, ka na Quran di lôn. Barô lôn buka Quran, na mi di sampéng. Geukheun lé gobnyan, neubi Quran keudeh keu lôn, siap geucok, ka hana Quran lom lôn. Lôn duek lom teuingat lôn, adak meuna meusaboh teuk, hana meukon ju teuingat lôn. Dak meuna meusaboh teuk. Deuh lôn kalon sidroe ureuëng ubeuet. Geupakèk bajée lagée seumacam ureuëng-ureuëng Pakistan. Pakèk bajée jubah cit, agak biru bajée. Ureuëng nyan na Quran bak jaroe, ubeuet Quran. Rupanya ureuëng nyan pih teungoh geuputa-puta lam kawan gob. Lôn eu ateueh ureuëng nyan, nyang ureuëng nyan meunyoe geujak keunoe lôn lakée Quran. Teuingat lôn kiban cara lôn lakée, hanjeuet lôn basa Arab. Meulôn karang teuk lam até, teuingat lôn meunyoe geujak keunoe keuneuk kheun bak ureuëng nyan, "Tasaddaquni Quran." Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran. Rupanya ureuëng nyan pih geulingkeue gob, geulingkeue gob u sampéng lôn trok. Watée trok u sampéng lôn, han lôn jeuet lakée malée lôn. Watée geuneuk lingkeue lôn, geuneuk lewat lôn, lôn eu u ateueh geusira lôn duek. Lôn jingeuk u ateueh gobnyan, hah, geukheun geujok Quran keu lôn. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Kok seunang até lôn, teuingat lôn, ya Allah, geupeutroh niet lôn lé Allah. Bak saboh uroe teungoh lôn jak-jak dikeue Ben Daud, dikeue jeuem nyan, nyan geudong jeuem di Arab nyan. Lôn kheun bak Teungku Haji sidroe ureuëng Idi. Kareuna nyang jak sajan lôn watée nyan toke-toke mandum, toke méuh, ureuëng meukat bak toko, nyang na bot pukat langga, ureuëng kaya-kaya. Mandum toke-toke, nyang teungku lôn sagai, nyang kon pih teungku biet-biet that, teungku pura-pura. Sira lôn jak nyan lôn tanyong bak Teungku Haji nyan, "Hai Teungku Haji, lôn tunyok bak jeuem nyan, hinan padum taéh simalam? Bak hotel nyan padum éh simalam?" Geujaweueb lé gobnyan, "Hinan Teungku nyang éh ureuëng-ureuëng héb-héb mandum. Ureuëng-ureuëng le péng éh hinan, mungken awak-awak Malaysia éh hinan." Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyang keuh meusi éh hinan padum sewa hotel?" Geujaweueb lé gobnyan, "Mungken sekitar 4 juta simalam." Lôn kheun bak gobnyan, "Meunyoe 4 juta simalam kuwoe u gampông kujak dakwah hana kupre kali nyoe. Kupeusapat péng beuleu kugisa lom keunan kujak éh ukeue kupeugah." Lôn kheun meunan, ilôn keumayang kukheun. Nyang keunan kujak éh lom ukeue kujak. Rupanya geubri idin lé Allah Taala 2014, lôn kheun nyan 2016, 2 thon sagai, meugisa lôn tuan keudeh hinan meuteumeung éh watée umrah ngon ayah Caleue. Hinan bak hotel nyan meuteumeung éh. Rupanya peue-peue nyang takheun trok. Watée ka lheueh lôn woe keunoe barô teuingat lôn keu ceurita nyan. Alah ya Allah, pakon han kukheun sipeue teuk. Adak meudeh nyang moto Alphard saboh, beu ék kupuwoe, adak meudeh ka meunan. Roh tuwoe keu moto barô, ka keu moto tuha sabe meuteumeung. Nyoe keuneuk jak lom ukeue sang nyang keuneuk kheun. Meunyoe meunan, aci neukalon, niet geutanyoe geupeutroh lé Allah até beugleh. Sampai lôn meudoa di Arab, "Ya Allah, dua peue neubri keu lôn, ya Allah. Nyang peurtama, masjid. Masjid bak jaroe lôn beulheueh, ya Allah. Beulheueh masjid di gampông lôn. Alhamdulillah, adak hana 100%, 90% masjid ka jeuet iseumayang, uroe nyoe ka 2 thon leubeh ka seumayang, ka lheueh masjid saboh. Nyang keudua lôn lakée bak Allah, ya Allah, ureuëng nyang lôn cinta beutroh lôn ba bak teumpat nyoe. Alhamdulillah geupeutroh lé Allah. Lôn ba gurée lôn sigoe. Nyang pat ureuëng nyoe na nyang ureuëng pat teumasok Teungku Marhaban na cinta nyang nyoe. Teungku Jamal ureuëng beuet inoe tinggai di bak dayah jih. Nya ureuëng-ureuëng nyoe dum gurée ék lôn ba u Tanoh Suci. Nya nyang keudua. Nyang keulhée lôn lakée bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah, beukaya lôn. Rupanya lôn geupeukaya lé Allah. Aci neueu keunoe mi na hi lôn ureuëng kaya. Hana. Iban cit beukaya droeneuh beuna lungkée-lungkée. Hai makna kaya lôn hantom peureunah lôn mutang bak gob, lôn putang gob le bun na nyang ka ipuplueng péng-péng lôn hana ibayeue. Tapi hantom peureunah lôn mutang, berarti hana mutang ka kaya ureuëng, kan? Hana lôn pajoh mangat sabe-sabe, sabe-sabe geubi pajoh mangat lé Tuhan. Pakon lôn jak bak dakwah? Tanyoe geubi bak abon inoe, bak umi inoe, oh, makot luar biasa makanan. Ya, teuma kan ka ureuëng kaya pajoh mangat sabe. Hana soe bingkot maté geulong hawa, ku cukup hawa. Nyang na teuk neupasoe lam plastik neukirém teuh bah. Meunyoe meunan, sineukalian geupeutroh niet tanyoe nyang keu lhée macam, harta beugleh, tuboh beugleh, até beugleh. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan lagée nyan. Nyang peurtama, harta beugleh. Maka watée puasa, abéh puasa tanyoe na taboh fitrah. Puta fitrah nyan, fitrah suci. Maka beusuci geutanyoe, saban that lagée geukheun, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tieb-tieb aneuëk nyang lahé, nyan aneuëk nyan alal fitrah, suci. Maka geutanyoe taboh fitrah. Beusuci, suci tuboh, suci harta. Maka tanyoe boh fitrah breueh, makanan geuboh. Maka na zakeuet lom. Peue makna zakeuet? Nyang keu zakeuet nyan untuk peusuci, peusuci harta. Meunyoe meunan harta beusuci, tuboh beusuci. Pakon? Keuleubihan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam hék that meunan tu mi. Lagée sot bunoe paih. Satu. Dalam Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah lam Ramadhan. Itu kelebihan Ramadhan. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah Taala. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meulakée. Paleng galak Allah Taala, paleng galak keu ureuëng meulakée. Allah Taala na sifeuet seulaén daripada sifeuet nyang tahafai-hafai lé geutanyoe. Geutanyoe nyang tahafai sifeuet nyang geupeurunoe lé Abon, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, trok bak mutakallimon. Tapi beutateupeue tanyoe Allah Taala na sifeuet malée bak Tuhan. Bak Tuhan na sifeuet malée. Allah cukup rayeuk malée. Allah Taala. Pat malée Allah? Bak watée hamba geuh lé Allah Taala nyoe geubeuet jaroe. Di saát tanyoe tabeuet jaroe teungoh malam, "Ya Allah, ya Rabb," ban takheun "Ya Allah", meunyoe basa tanyoe, Allah lagée teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, lagée teukeujot Allah, geupreh, "Putai lakée, putai lakée, lakée, lakée," kheun Allah. "Ud'uni, ud'uni, lakée bak lôn. Astajib lakum, kutueng peue nyang ka lakée." Geupreh-preh tanyoe meulakée lé Allah. Meusi seb syarat bak talakée, meusi seb syarat. Nyan an meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée. Malée Allah. Jadi Allah Taala paleng galak beupah junun teuntée. Meuhi hék ya meunan. Meunyoe seb syarat teuh talakée, meunyoe Allah hana geubi, Allah malée. Beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Itanyoe meunyoe ureuëng galak meulakée, hai takalon. Tameungon ngon anggota dewan, nyan meunyoe yoh phon watée caleg uroe nyan, watée phon icaleg, watée caleg nyan, nyan hana pre-pre tatelepon, hana pre iangkat. Tapi meunyoe ka lewat jih keu anggota dewan, ci neutelepon dua uroe sigoe neulakée péng, nyan iblokir lumbôi neuh. San telepon ka kirém péng 200, beuh nyoe keu rukok hana péng. Nyan nam padum goe neutelepon-telepon, iblok lumbôi neuh. Hai ikalon ureuëng galak meulakée. Meusi tanyoe ureuëng agam na ngon teugalak meulakée, na galak dah. Teuh taduek bak keudée, asai ka duek sampéng jih cukéh ju, toh kok bak. Sabé jih, toh kok bak. Toh kok bak. Sabé asai ka meurumpok, toh kok bak. Nyan teuh taeu jih tapeujiôh ju droe teuh. Nyang gura ijak sampéng nyoe, toh kok bak. Nyan pam sambot tareugam boh tho kuseukok kaya eu ma keuh. Hai taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah paleng galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Ureuëng inong beuseuréng lakée bak Tuhan walaupun ata nyang ubeut that-that. Seucara akai ata nyan malée ateueh ngon Allah, tapi beutalakée. Teungoh neumagun hana Samsunti, neujeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Samsunti hana." Neujeuet kheun? Ah, tanyoe kon malée teuh kan, tapi Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang putéh hana, ya Allah. Boh kuyun hana." Peugah, hana sira, peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, sira hana. Hana sira, ya Allah. Ya Allah, peulom nyoe na lakoe sampéng paih that. Jaroe u langét mata teuh lakoe. Sira, ya Allah. Sira, ya Allah. Sira, sira, hana sira, ya Allah." Geu-eu lakoe ma, keu ka bunoe ka sira hana, nyan pih peugah bak Allah, "Nampak kacok péng gak bloe." Jok péng 20, yum sira 5000, mangka leubeh 15. Gara-gara tapeugah bak Tuhan. Adak meuhana tapeugah, ka keu tabeuo kuah-kuah péng-péng hana. Nyan, maka beupeugah bak Allah Taala. Allah galak geupeugah. Dan tapeugah taatô-atô bak Allah. Peue-peue nyang hana peugah aju bak Tuhan. Ah, nyang keujeuet doa jih, meusti tameudoa singkat that. Na doa singkat that, han geutueng lé Tuhan. Hanjeuet meudoa singkat that. Alèh nyan doa meuatô that Tuhan, nyan pih hanjeuet. Nan tuoh mi? Hai nan tuoh lé doa singkat that. Nyoe hanjeuet meudoa meunoe, cit deungoe na ureuëng meudoa meunoe. Nyoe doa beutôi, tapi bèk hanjeuet meudoa meunan. Sidroe aneuk muda meudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue kupeugah malom." Al-Fatihah. Nyan kira-kira beutôi ata jipeugah peue hana? Beutôi. "Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah malom." Beutôi kan? Tapi Allah hana galak geuh meunan. Kiban cit, beumeuatô ju. Peugah bak Tuhan. Beutapeugah, "Oh, peureulèe panyang umu, ya Allah." Meunyoe ramé-ramé, tapeugah ju, "Allahumma tawil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana. Oh, peureulèe beutrang até, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, peureulèe peue talom bak Tuhan. Oh, peureulèe beupuléh peunyakét, Allahumma syfi mardana. Peugah bak Tuhan. Oh, peureulèe aneuk beusaleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe peurumoh beugöt, lakoe beugöt. Oh, takat laju, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, Wa dzurriyyatina, dzurriyyat, cucoe kamoe, aneuk kamoe, qurrata a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Nyan meunan peugah ju bak Tuhan. Beupeugah bak Tuhan, bèk peugah ju. Hana peugah lé, ya Allah, kan teupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bèk teurlalu meudetil that meuboh atô Tuhan, nyan pih bèk. Sidroe ureueng geubaca doa, sidroe ureueng geubaca doa, geuatô Tuhan. Meunoe cara geubaca, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa." Nyan meuatô that Tuhan. Geulakèe bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh kama geulakèe. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. "Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama." Nyan trok bak pintoe, kosen-kosen geuatô bak Tuhan. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Nyan meunyoe geujok Changhong, geupulang AC. Geuatô Tuhan. Nyang habéh gura geupeugah Honda merek Scoopy, nyan geujok Nmax, han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, ahli nyan bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Hana payah peugah meunan bak Tuhan. Kiban cit, peugah beuleungkap baju mantap. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ya, meunan. Neubi rumoh beuraya, beuleungkap asoe di dalam. Ban geubi Tuhan ka rumoh 15 boh pintoe. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Meunan jih. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, beutari, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Tari, cantik, kaya, salihah. Ka jeuet, eh? Hana payah atô. Bèk sampoe atô, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang keuieng beurampéng, janeuk jaroe beuleuntém, bulèe mata lagèe seumut meuiréng, idông beumancông, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat." Hana payah peugah. Watèe geubi Tuhan dak na èk pitok pih lagak cit, hana meucue èk lalat. Ureueng inong lakèe lakoe bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beukaya, beuganteng, beusaleh." Kaya, ganteng, saleh, ka leungkap. Hana payah peugah, "Neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, ôk keuriting, idông beumancông, misè beulagèe iku tupèe." Bang meuteumé ka lagèe iku tikoh. Meunyoe meunan lakèe bak, agak storing. Satu. Nyoe keudeh. Ka. Meunyoe meunan Allah Taala galak geubeutalakèe, lakèe peugah. Teuma na ureueng meunoe, doa nyan adakala geupeuseugeura lé Allah. Doa na kala geupeuseugera Tuhan. Sidroe ureueng teungoh seuuem that, "Uma, ya Allah, geuthat seuuem nyoe, neubi beuna ujeuen, ya Allah." Lheueh geukheun-kheun nyan hana treb, brum ujeuen, geupeuseugeura Tuhan. Adakala doa nyan geupeugah lé Allah geubalek, geutuka lé Allah. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Pakon? Kadang Allah leubeh tahu nyang talakèe nyan kon keubutuhan, tapi talakèe nyan keuinginan. Allah geubi keu geutanyoe keubutuhan, kon keuinginan. Na beda keuinginan ngon keubutuhan? Beda. Pakon? Butuh geutanyoe uroe nyoe beuna cok uroe, beuna bu ngon peue pajoh, asai ka na bu ngon teumon bu ka bereh. Itu keubutuhan. Tapi nyang talakèe keuinginan. Sidroe aneuk teungku ilakèe teungku, ilakèe jih rumoh karab reubah, bintéh rumoh ka singét. Makanan hana peue pajoh, ilakèe teuk, "Ya Allah, neubi beu ék kubloe iPhone." iPhone ilakèe bak Tuhan. Ilakée bloe HP iPhone, yum iPhone trok 30 juta, 20 juta dan sebagainya. Padahai watée bloe HP nyan hana kon keubutuhan jih. Nyan keinginan, hawa. Meunyoe ata hawa geutanyoe uroe nyoe Teungku cit keu kapai hawa teuh. Tanyoe nyang gura ka talakée nyoe meu-ék kubloe kapai, lheueh tabloe hana pat tapeuduek, hana pat peutron. Nyang ka saban lagée gampông jameun kan, ibi bantuan lé peumeurintah aneuk drien, iba ngon moto-moto raya nyan, iba aneuk drien di dalam. Peugah pengumuman lam gampông, soe nyang na peureulée aneuk drien jak cok, plueng laju jak cok. Na ureuëng nyang 20 neuk geucok aneuk drien geupuwoe laju, lampôh meugeutôh ék mantong lampôh gob. Hana pat pula gobnyan, lampôh geuh beugeutôh ék keudeh lam krueng leuku. Keupeue aneuk drien 20 neuk geucok? Geupeuduek teuh bak palang mon, geupike gobnyan aneuk sôb. Adak meudeh bai cok lé gob ata nyan, tanyoe kon nyan peureulée ya. Ibagi breuh, nyan barô tarungkhom lé geutanyoe, hana peue tapajoh. Keupeue aneuk drien tanyoe bai cok lé gob nyang na glé. Nya meunan. Meunyoe meunan Allah Taala geubi keu geutanyoe kadang-kadang, yaitu keubutuhan bukan keinginan. Meusi geubi lagée heuet geutanyoe Tuhan, rila teuh. Meusi sigoe-goe lagée heuet geutanyoe geubi Tuhan, rila. Contoh, nyoe geubi lagée heuet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cut, imeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi lôn beumeuteumé kawen ngon artis ngon Ayu Ting Ting." Geubi Tuhan, rupanya ék meukawen ngon Ayu Ting Ting. Tanyoe di Cut tinggai ngon Ayu Ting Ting tameukawen ék cocok. Sot, kiban han cocok meunyoe ka jodoh, nyang keuh meuramah teuh. Beudak Ayu Ting Ting hana meukat di Cut. Tah ipakèk lé Ayu Ting Ting 150 juta yum tah ubé teut. Nyan tah nyan meumanok hanjeuet taculok u dalam. 150 juta, 30 juta, 50, ipeugleh higa mantong 100 juta. Teuma meunyoe ipeugleh higa ngon yue bloe tah mantong kon siblaih di Cut payah tapeubloe. Han cocok. Itanyoe buet ta-ék u. Tabloe teuh beudak Ayu Ting Ting, habéh saboh kabupaten bèk ta-ék u keu beudak. Man sibak saboh kabupaten ta-ék u kan seumiké ju keudroe. Anco dada teuh. Meunyoe meunan geupeugah Tuhan meunurot nyan. Jadi na doa-doa kaya. Na peureulèe doa kaya mi? Na, nyang gasien-gasien ci beudôh. Nyang ka kaya keupeue lom ho neuba tu. Doa kaya kan simpel. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe teuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum geumeudoa tanyan. I meuseujid meudoa, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe." Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Bang geutrém lasah ka gadoh silop. Geuwoe rumoh ka gadoh itangen. Geujeungeuk lam geurupoh, maté manok lhèe boh. Teukhém geuh. Doa kaya hana pri keu peue nyang na habéh. Rupanya keu ka teukhém, bak teukhém nyan, héh teukhém geuh. Artinya gobnyan saba. Nyan keuh bak saba nyan laba gobnyan. Sebab pakon Allah hana geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beserta ureuëng seumayang. Allah ma'az zakat, beserta ureuëng zakeuet, ma'as shaum, beserta ureuëng puasa, beserta ureuëng haji, hana geujanji Tuhan. Sipeue nyang geujanji Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Nyang saba ka meureumpok nyan, nyang keuh ngon awak nyan, nyan. Geulakée doa kaya i donya, han kaya-kaya akhirat nyan. Nyang keuh inan geutuka doa Tuhan. Nyan cara lahé. Maka bék bosan-bosan meudoa. Tapi doa nyan, nyan na syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Bak hadis kudusi. Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng Musa, peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Sang-sang muphom peue Nabi Musa pajoh hareuem kon. Keu tanda Allah geupeurunoe geutanyoe. Eunteuk keuneuk ngat geutueng doa, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka," na peureulée doa lôn tueng, bék pajoh hareuem. Maka di masa Nabi Musa, na pernah terjadi kemarau panjang, khueng basa nyoe. That brat khueng. Binatang ka abéh pijuet-pijuet, bak kayée ka abéh maté, na leueng ka abéh layée, that brat khueng. Nabi Musa geupeugah pengumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, singoh teubiet mandum bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen. Beudôh masyarakat teubiet bak lapangan, dong mandum. Meudoa ateueh Nabi Musa. Mulai beungoh sampoe seupôt, jangankan reudôk, jangankan ujeuen, meureudôk dan. Uroe meukrib-krib seu-uem. Nabi Musa neupeugah pengumuman ka seupôt, ka jeuet tajak woe. Singoh tagisa keulayi. Uroe keudua meudoa lom lakée ujeuen, uroe keudua saban meutamah meukrib-krib uroe. Akhé Nabi Musa neukheun lom singoh tagisa keulayi, uroe nyang keutiga juga sama. Bak uroe nyang keulhée mantong hana itreun ujeuen, Nabi Musa neukheun, "Bapak-bapak, saudara-saudara, ujeuen ka, lhée uroe ka tameudoa lakée ujeuen, tapi ujeuen hana itreun. Mungken na seulék doa. Nyoe mungken na seulék doa. Dak lampu hana hu, mungken na dempék kawat. Mungken di antara tanyoe nyang hadir nyoe na nyang meudosa lam kawat. Bapak-bapak, saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa, bak neukira-kira droeneuh na dosa, neutulông geusé, Pak. Bék neudong tamon-tamon, neudong keudeh blah radeh. Yang merasa diri berdosa." Lheueh geupeugah pengumuman meunan lé Nabi Musa, ureuëng lam kawat meukalon-kalon. Ureuëng blah ranoe kalon blah radeh, blah radeh kalon blah noe. Bak meukalon-kalon, mandum merasa diri tidak berdosa. Sebab ureuëng geutudoh-tudoh. Ipancuri manok tidak merasa diri berdosa karena na pancuri kaméng di sampéng. Kheun pancuri manok, "Pancuri kaméng peue idong lom." Brat jih ngon kèe. Pancuri kaméng geu-eu pancuri leumo. Di pancuri leumo eu pancuri keubeue. Di pancuri keubeue eu lam blah deh, nyang peureute pancuri sawét peue idong lom. Di pancuri sawét geu-eu ipak Pak Geuchik nyang pajoh péng desa, peue geureuheng-raheng lom inan. Ipak Geuchik pih meurasa alah ikèe dak kupajoh ni, leubeh le camat. Peue idong camat nyoe? Nyan teuh camat, i camat geu-eu teuh bupati. I bupati geu-eu teuh gubernur, gubernur pih niet nyang geupike sabab na menteri leubeh rayeuk. Meumeu-eu teuk meunan, mandum hana geusé-geusé. Eu-eu. Kheun Nabi Isa lom, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, Pak, tolong geser." Na aneuk muda batat lam kawan saboh. I-eu keunoe, i-eu keudeh hana soe geusé. Teuingat muda nyan, "Alah, bah geusé kèe lé. Kadang cit droe ku nyang paleng le dosa." Kiban geupeugah man, igeusé aju jih. Watèe igeusé jih sidroe, rupanya na ngon i lam kawan. Ikheun ikalon, "Uma ka igeusé jih gob." Teuingat lé ngon i. "Ku takot hana kugeusé, tunyok kèe geuh kaméng jeuet mandrét kèe inoe. Meunyoe meunan bah kugeusé." Siap igeusé. Ban igeusé dua teungku, na ijih pinangan lom likot, meusambong teuk. Rupanya ka ban ureuëng geusé-geusé, meumeucukai-cukai teuk, "Buya hai tajak hai, tiga ju, tiga." Beudah meugeusé teuk. Rupanya ureuëng geusé phon nyang penting. Saban lagèe ureuëng inong malam nyoe nyang geuduek inan, nyan nyang trok ju ideh bak jalan ju geuduek, padahai teumpat cukôp luwah. Nyan ci neutre neujak meudua droe keunoe nyan duek nyang meugeusé-geusé ju keunoe mandum. Nyan awak-awak meukat kacang keunoe jak. Tapi hana jeuet kan? Cit hana jeuet, kuteupeu hana jeuet. Ka bunoe ka meuduek-duek até jak, oh, dah anpah. Ha, buka keuh hom nyoe kan? Ha, ilong droeneuh hana kira na ilong nyoe entoh meunoe peugah apa. Cit nyoe salah tu, pu teumpat lé abon. Coba droeneuh jak, oh, ina, hom na. Na rencana geusé mi? Hana, ka keuh inan hom, kiban peugah. Rupanya geusé, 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 soh lapangan. Mandum lagèe teupinah blah radeh. Tinggai sidroe ureuëng teudong inan ju, sidroe geutok teudong geuh tiang bendera geuh. Rupanya dudoe geukheun Nabi Musa, "Pak, halo, nyang dong sidroe. Peujeuet hana neugeusé droeneuh, peue droeneuh hana dosa?" Geutunyok jaroe lé ureuëng nyan u ateueh keudeh. "Musa, lôn ureuëng buta." Ureuëng buta tinggai rupanya. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana Kan kena pelanggaran. Jadi CO-nya ditolak, yang dikirim tetap ikan. Peujeuet meunoe Musa. Lôn awai na mata Musa. Mungken cit leubeh raya mata lôn mata droe keuh. Teuma meunoe Musa. Bak watèe lôn na mata jameun, kudong bak binéh jalan. Sudah full, Pak, sudah. Yang simak CO pilih yang berapa? 210 gram. Watèe lewat aneuk inong nyan, peurati ateueh aneuk inong nyan. Peurati, kon. Aku mau beli yang simat satu lagi, boleh CO aja, Kak. CO nanti bebas sortir ya. Maka kalimat kalau yang simat, pilih yang 210 gram, kalau yang nggak simat ini pilih di 110 gram. Ini yang simatnya, CO bebas sortir. Nggak bisa TikTok Shop bisa. Iya, sesuai pilihan nih. Kalau udah CO, ini CO TikTok Shop tak 10 cara CO-nya nih. Pantau simat depan. Ke Medan nggak bisa. Ke Medan nggak bisa. TikTok Shop bisa, CO TikTok Shop bisa. Cara beli nih, tak 10 cara CO bentar. Dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, phon bak seutang. Ini tak 10 cara CO TikTok Shop ya. Dari mata turun ke kaki, 200 yang simatnya, 200. CO TikTok Shop nih, masuk profil, klik link yang ada di bio. Terus kan ada dua produk pelet, ya kan? Kalau mau CO ikan, CO ikan pelet yang Akari Mikro tiga botol itu masuk aja, Kak. Masuk pelet ini, beli sekarang. Kalau mau RB simat, pilih yang 210 gram. Harga 200 nih, di aku cuma 190-an. Kalau RB yang nggak simat tadi, pilih 110 gram, harga 100. Maka lôn lheueh nyan hana dosa lé lôn. Artinya, ini kebaya. Hah? Welcome, welcome yang baru bergabung, selamat bergabung. Silakan yang mau tanya-tanya akuariumnya. Maaf-maafkan. Selamat bergabung, Kakak. Monggo yang mau tanya-tanya akuarium, juga menyediakan ikan koi, Kakak. Akuarium ukuran di 120 kali 50 kali 40, Kakak. Cocok untuk ditaruh di ruang tamu. Bahannya iya, Kak, bikin sendiri. Bahan aluminium ACP, Kakak, mejanya. Sudah anti karat, anti rayap, dan juga anti lembab. Ukurannya di 120 kali 50 kali 40, Kak. Mejanya tinggi 40. Silakan yang mau tanya-tanya, bisa request ukuran juga, Kak, bisa request model, bisa pesen akuarium aja bisa, satu set sama filternya juga bisa, Kak. Jadi nyampe rumah tinggal pakai. Welcome, welcome yang baru bergabung, selamat bergabung. Akuarium taruh di ruangan, Kak. Ini harganya di 2 juta, Kak. 2 juta sudah lengkap sama filter. 2 juta lengkap sama filter, ukurannya di panjang 120, Kak. Sudah lengkap sama box filter atas itu, Kak. Iya, satu set, Kak, satu set box filter atas, mesin pompa filter sama, iya, sama mejanya, Kak. Sudah lengkap sama mejanya. Sudah ada box filternya. Pokoknya saya setting, tinggal beli lampu. Taloe keu nyang payah sambông dua krek. Beuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, Neubi beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn mandum kamoe beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah kali nyoe sigoe teuk. Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, lam pruet puta bang. Alahum beu-beu teupeu nyoe, péng desa na bacut. Lé nyan péng pesantren na uteumé ramah beu. Ata aneuk yatim uroe nyan na bacut. Pokok jih hom lah beu-beu sapai. Geuseuôt lé malaikat, nyoe kutrom, meujungka kinu langét. Ai nyoe keu contoh lakée meu'ah. Ya kan? Pruet ubé raya, pajoh ata hareuem, meudoa beuseulamat iman. Aneuk beusaleh beusalehah. Ék trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe até peugah lé aneuk miet bunoe keunan, laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dum na jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Beda lah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tapi, ya, tapi, adak beuteungku, tapi, meunyoe pajoh hareuem mana peue tapeuteungku droe teuh. Artinya sama tanyoe di dalam pandangan Allah, bagian pajoh hareuem. Meunyoe pajoh hareuem mana peuteungku, dak peuteungku pih han geutong doa. Maka makanan nyoe peunteng that beugét tajaga. Maka Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Cit kalon kalimat nyan, kan aneh. Kulu, awai pajoh, geupeugah Tuhan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue thayyibat nyan? Halalan, beuhaleue. Wa'malu shalihah, nyan barô. Oh, lheueh ka pajoh beugét kheun Tuhan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Maka peungaroh that sidroe ureuëng ék tabeuramal ngon makanan, makanan gét. Meunyoe makanan hareuem han ék tabeuramal. Saboh hadis Nabi, Teungku, sidroe ureuëng teungoh ibeuet. Meunyoe teungoh ibeuet ipajoh hareuem, lhée boh bala meureumpok keu jih. Nyan salah saboh pasti meureumpok, geupeugah Nabi. Geumeujanji Nabi nyan, janji Nabi. Salah saboh pasti teumeung lé jih meunyoe jih pajoh hareuem teungoh ibeuet. Nyang peurtama, maté watée muda. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem watée maté muda. Na hawa maté muda, hambo ju. Teukeudi han maté jih watée muda kareuna ipajoh hareuem, han maté jih. Nyang keudua, janji Nabi, jih geupeugét keu pembantu ureuëng kaya, pembantu para raja-raja. Keureuja kantô. Beuet hinoe ngon abon glah 12 kah, abéh glah, ukuran di dayah hana lé glah, ka payah ék teurak. Teubiet i dayah, rupanya keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Teutrok bak kantô, "Teungku, peugét itée dua boh." "Teungku, peugét itée." "Teungku, neulap nyoe beu, oh, Teungku." "Yue pel bak Teungku." Inoe ka glah 12 beuet. Idéh kantô bagian peugét-peugét itée keu gob. Adak meudeh lakée meuáh, tanyoe Teungku ureuëng ilayani lé gob. Tanyoe Teungku ka ureuëng ilayani lé gob. Mantap peugah hai, peugét ie dua neuk, "Gét, Teungku." Nyoe kon, "Teungku, Teungku, peugét ie dua neuk." "Gét, Pak." Ikée hana. Tapi itu janji Nabi, gara-gara pajoh hareuem teungoh beuet. Nyang keulhée, han meuteumeung udeb keu lagée nyan, janji Nabi nyang keutiga itu pasti. Geupeu-udeb kah sajan ureuëng bangai. Geupeu-udeb tanyoe sajan ureuëng bangai, tinggai geutanyoe lam kawan ureuëng bangai. Tapike lé geutanyoe, meunyoe tanyoe udeb deungon ureuëng bangai nyan, ka mangat that udeb tanyoe kan, sebab tanyoe carang kan? Kon. Susah teuh. Haba tanyoe hai deungoe lé gob. Nyang gura haba jih pih han tadeungoe. Haba ureuëng bangai hai tadeungoe, haba tanyoe pih hai deungoe. Ureuëng bangai peue hai deungoe, hai tadeungoe haba nyan. Nyan saban lagée tanyoe meu'en bola badminton, ngon inoe i dayah meu'en bola badminton, na tom meu'en badminton. Ci meu'en ngon ureuëng carông. Meunyoe ngon ureuëng carông tameu'en, suak, tapéh keudeh, keudeh jicok, tapéh keudeh, keudeh ibalah. Hana tatuho mupék, nyan sang-sang seumangat, payah tasuet bajée deungku. Bab ku kreueh lawan malam nyoe. Ya kan? Keunong lawan carông, ci keunong lawan bangai. Tanyoe tatiek ateueh jih, jih taipéh keudeh ateueh bubông jih. Jak cok lé reunong malam, thok-thok lé thum, thum, thum. Teungoh tadum-dum kama ka geudok lé abon. Hai, peue ka beurah lé? Apa hab ku, keucik gara-gara kah? Ha, ni kan? Peugét kapéh, pam lé, pum lé keudeh. Tapéh lé keudeh-keudeh lé lam lueng. Nyang gura keunan babak jih payah tacok lé geutanyoe. Hana trok siteungoh set ka payah tapiôh, ka cok rekée-rekée kah deungon. Hai tameu'en, pakon jih bangai. Hana tatuoh tajok göt bak ibalah brok. Udeb tanyoe ngon ureuëng bangai lagée nyan, gét tapeugah brok ideungoe, brok tapeugah cit brok lom ideungoe. Maka nyoe keuh janji Nabi, nyan bila pajoh hareuem teungoh beuet. Ha, beugét-gét. Tanyoe teungoh beuet. Seuréng. Tamong lam kama ngon. Teuh hana ngon, ya, gaba nyan, cok péng ngon. Keujeuet kan tanyoe-tanyoe lakée meu'ah pun, cit ka lheueh peungalaman tanyoe tinggai-tinggai dayah kan. Ha, trok bak luwa kolor ngon meuteumeung sok. Atai woe beuet, tanyong lé mak bak aneuk. Mak, lôn neubloe luweue kolor. Hoi, luweue kolor baroesa ka lheueh kubloe teungoh lôn sén. Abéh gadôh. Gadôh, i dayah tinggai gadôh, ci neuteumiké that. Lagée tanyoe deuk i dayah kan cukôp gura. Sidroe ureuëng deuk i dayah. Ya Allah, dumnoe ramé ureuëng deuk i dayah. Lagée tinggai di, keucuali deuk tanyoe ureuëng Islam tajak u Israel, deuk nyan cocok. Awak Israel, hai ibu tanyoe ureuëng Islam, nyoe sajan ureuëng Islam tinggai deuk. Aneh tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Nyang keujeuet ibadah tanyoe hai tem khusyuk. Neukalon uroe nyoe na khusyuk-khusyuk lam ibadah. Meuratéb, sidroe ureuëng meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebenarnya watée takheun la ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até teuh, la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Adak meudeh beulangén. Tapi teunyata uroe nyoe tajak neukalon hai tem lé khusyuk ata nyan. Tajak bak Samadiyah rumoh geutoe binéh jalan. La ilaha illallah, la kring tu HP, cok HP. Buka HP. Alèh nyan plup buleuen. Balah lom ideh. Teungoh Samadiyah apa? Nyan la ilaha illallah ka 10 goe lewat. Ha, ibalah lom blah radeh pat Samadiyah. Balah lom blah ranoe, Bang Din meulinggai. Balah lom blah deh Bang Din teuh. Bang Din nyang meukat keudè. Bang Din ibalah lom blah deh, Bang Din lakoe Kak Ni. Kon. Bang Din teuboh teuk. Balah lom blah deh Syam. Oh, ya, padum malam ka malam nyoe. Balah lom inoe Syam. Nyoe malam keulhèe malam nyoe. Rupanya la ilaha illallah. Ka abéh ngui balah-balah SMS. Diuk na ka ijak, neukalon lalée tanyoe ngon nyan. Oh, hana lalée ngon HP nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe binéh jalan, lewat Kurnia saboh, mata tu Kurnia, mata tu Kurnia mandum. Peunoh ureuëng di dalam, putéh-putéh that sang awak jak umrah, ha? La ilaha, ka jak la ilaha illallah 15 goe. La ilaha illallah, la pulom ibuet dalam na kupi dalam na nyang beudôh dong keunoe kupi saboh beuh. Ha, keunoe, keunoe, keunoe kalau la ilaha, ya, beukeuntai bacut beuh, la. Ya, nyang teungoh meurati. Man pajan khusyuk, ci neubayang. Nyang keujeuet hai tem ku. Tabeudôh tanyoe tawoe nyang malam nyoe abéh dakwah beudôh woe. Troh rumoh ci teh tiga peuleuen lampu teungku duek lé seumayang Isya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe reuncana ratib 1000. Peue 1000 reutak nyoe meuteureutoh han trok. La ilaha illallah, la, nyang kurang meu-33 goe, kalau meulingkeue teungku 17 goe nyang keunan ju bak tikongan idi cut ju meuhayôn teungku. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem, tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Peucit tuboh tanyoe? Tuboh hareukat. Ureuëng meukat simalam beungoh, maka na keudè nyang geubunan siang malam. Siang malam, berarti hana beungoh-beungoh lé nyan. Nyan hana teungeut-teungeut inan. Asai ka meureumpok ngon boh sabah meutuwah nyan, sika ju. Barô han teungeut, pinah boh sabah gantoe boh anggor. Cicok HP malam, woe, teugom HP simalam beungoh hana teungeut. Udeb TikTok. Nyan simalam beungoh hana teungeut. Nyang ka tuha-tuha hana TikTok, HP jameun. Ha, buka game, game uleue plueng-plueng, pok lé bintéh. Ngon game nyan jeuet keu nyan. Ah, han teungeut keu? Ya inong-inong, galak ngon HP, TikTok, simalam beungoh. Ka teungoh malam, ka jula malam, i-WA lé agam laén, itanyong lé agam laén, "Belum tidur, Dek?" Ijaweueb sinong nyan, "Baru kebangun, Bang, baru kebangun." Meuteungeut tan peue keubangun, mai. Nyan, Nyang keujeuet tuboh tanyoe kheun tuboh ibadat. Pakon han item bak ibadat? Pakon teungeut bak ibadat? Peungaroh makanan hana beutôi. Allah Taala geupeugah meunan. Maka ulama-ulama nyoe cukup gét geujaga makanan. Jaga that makanan. Imam Syafi'i, kaya bak ureueng nyoe puta tunyok, cit ka ureueng buet mandum ka pinah di awak kah lé. Kudeh bangat bangat. Mi e. Imam Syafi'i meunyoe geuba makanan watée gobnyan beuet nyan, teuga intat makanan lé mak geuh, nyan meunyoe ata geubloe geutanyong bak mak, "Nyoe pane mak, ata kubloe keudè?" Meunyoe ata geubloe keudè, han geupajoh Imam Syafi'i. Han geupajoh. Pakon geutakot le hana beutôi ata ureueng meukat nyan. Hareuem kadang. Paleng ubeuet geujaga bék roh meupajoh syubhat. Syubhat bék. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan até peungeuh that, pikiran luar biasa. Dubna keulebihan Imam Syafi'i, teugeujak lam kawan ramé lam peukan nyan, geucok gapeuh teungku, geucok ija, geusumpai punyueng wie uneuen teugeujak. Siap geusumpai. Bak saboh uroe teuh nyang lé gob, pakon neusumpai punyueng teuh neujak lam kawan ramé. Rupanya Imam Syafi'i teugeujak nyang ureueng peugah haba, ureueng meudawa macam nyang meureutoh ureueng nyan, mandum ata gob peugah nyan ilop lam ulée geuh. Ék geuhafai lé Imam Syafi'i. Eunteuk troh keudeh u dayah nyang basa tanyoe mandum tinggai geuh ata gob meupaké mandum kaco pikeran geuh. Mandum ék geuhafai, ilop haba gob. Nyan ban hayeue that memori nyang na lam ulée Imam Syafi'i. Tapi makanan beliau geujaga biet-biet. Lôn kalon teuk cerita. Adi Hidayat kana nyang bak HP. Adi Hidayat hebat that. Jihafai Quran trok bak titek tinggai. Rupanya ibuka rahasia lé Adi Hidayat. Mak gobnyan meunyoe geujak sie manok, meunyoe geubloe sie manok, meunyoe kon bak ureueng nyang geuturi biet-biet nyan, han geupajoh manok. Beubak ureueng nyang tutôp aurat, watée sie manok beuna ikheun bismillah, rupanya nyan ban makanan geubi keu aneuk. Nyan, makanya, trok bak syubhat han geupajoh. Na tu'oh mi syubhat? Na tom neudeungoe-deungoe syubhat? Na kan? Tapi huköm syubhat na tu'oh? Jareueng tatu'oh tanyoe kan? Sebab syubhat nyan bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem meu'en. Nyan, maka bak syubhat nyoe bék that tameu'en. Ureueng nyang meu'en bak syubhat geupeugah lam kitab, saban lagée ureueng meu'en binéh mon. Óh ujong teutab rhot lam mon. Syubhat nyan antara haleue ngon hareuem. Meunyoe tameu'en bak syubhat nyan, brat keumungkinan rhot geutanyoe keu hareuem. Toh contoh syubhat. Contoh syubhat, tanyoe di Aceh nyoe peue nyang tapeulara mandum lheueh, ka ya? Tapeulara leumo, leumo lheueh. Beda bak gob, i gob jipeulara leumo na teumpat gét jiikat leumo dumpeue. I tanyoe tapeulara leumo, leumo lheueh. Nyang keujeuet teuta-eu bak jalan leumo, hau, hau, leumo. Abéh gura malam leumo. Nyang abéh gura ho Pak Kapolsek. Nyang han ék tapike leumo na nyang model iéh ikeue kantô Kapolsek. Aléh peue ipeugah laporan tiep malam. I Kapolsek pih ék ieu leumo-leumo thot. Nyoe kon Kapolsek inoe lôn peugah. Contoh kan, di Lueng Putu. Lueng Putu nyan, di beungoh tiep beungoh na pasar pagi Lueng Putu. 4.30 poh 4 neujak ka peunoh ureueng meukat. Nyoe Pak Kapolsek kan. Tapi dikeue nyan sampéng nyan na kantô Kapolsek. Lôn kalon, leumo keuh inan éh mandum. Daerah Grong-Grong uroe jih kan lôn tuan jak uroe jih, tapi jinoe hom Allahu alam. Nyan taneuk tamong lam keudè, taneuk pajoh sie kaméng, nyang kaméng-kaméng asli tamong dalam keudè. Daerah lôn di Manyak Pait lagèe nyan cit, Pak. Jadi leumo mandum bak jalan. Nyan meunyoe teukeudi ipok moto, pum ipok moto, na po inan, tanyong soe po leumo, geuseuôt, hom hana tutoe, sebab bayeue moto gob. Tapi meunyoe hana bayeue moto gob, geuseuôt nyan leumo lôn. Ha, barô taturi po leumo, watèe keuneuk peubloe, nyan jak seutôt leumo. Ho ka leumo lôn, ka dua malam hana iwoe, watèe tapareksa, rab 2 thon hana iwoe. Peue dua malam, nyan ban sifeuet ureueng Aceh. Maka na istilah dari teuntara jameun nyang itamong u Aceh, uroe jih BKU u Aceh, kandang yang terbesar di Asia adalah Aceh, iba. Jadi, weue leumo paleng rayeuk di Asia, Aceh. Sebab Aceh na model peugah weue leumo. Jadi, leumo-leumo kaméng malam bak rumoh sikula. Nyang keujeuet kaméng tanyoe teudidik mandum. Na sikula. Leumo bak rumoh sikula, nyang keujeuet tapareksa rab carông binatang ureueng dum, ya, Cek. Ya, meunan. Rupanya tanyoe tapeulara manok, manok pih lheueh. Aci neudeungoe lôn peugah saboh huköm nyang syubhat, enteuk meunyoe kon tatanyong bak Abon keulayi. Nyoe malam nyoe dakwah lagèe takilik bola ikeue Cristiano Ronaldo droeneuh. Alamat pulop lam gondrong. Ilôn ka hana kutu'oh peugah api dak jeuet keunoe cit beubèk kujak dakwah. Telepon lé abah inoe hana kucok-cok api ka nyan. Dikuteupeue si jak keunoe. Geujak Abon keudeh bak lôn, ho kujak malông. Jadwal gob payah tapeubateue, bukan. Aci deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah tadeh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan. Meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geureupôh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Sebab boh manok asai itoh mandum boh manok agak peuputéh meunan kan. Keucuali manok teuh, na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok, tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikatot cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatuoh peugah pasti, ata gob hana tatuoh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe po, hana pasti, ya. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe, ya, boh iték." Iseuôt lé aneuk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neu ubeuet boh." "Ka nyak boh iték." "Boh iték kan ubenoe, mak." "Beutôi, boh iték agam." Pokok jih pajoh beumeuteumeung ata gob. Keu alasan sagai boh iték agam. Untông iték han jeuet ipeugah haba, sangkira jeuet ipeugah haba iték nyang jeulaih nyan boh droeneuh sang. Maka trok bak nyan geujaga bék pajoh, maka Imam Syafi'i makanan geujaga. Nya makanan. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang pajoh hareuem han tem khusyuk ibadat. Dalam até geutanyoe, lam até geutanyoe, na saboh jén, Teungku, nyang beunama Khannas. Maka nyoe keuh ayat nyang tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Soe Tuhan manusia nyan? Malikin nas, raja manusia. Soe raja manusia nyan? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat geutanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas nyoe keuh nyang peugah peuwéh-weueh lam até manusia. Nyang keujeuet bak saboh uroe, Teungku, dua boh jén meureumpok, jén teumbon ngon jén pijuet. Watée meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet, ikheun lé jén teumbon bak jén pijuet, "Pijuet that ka lawét nyoe. Sang na keunong gula, ah." Geuthat meutapih-tapih teuka jak. Iseuôt lé jén pijuet, "Ikée geuthat meuramah lawét nyoe." Pakon meuramah? Roh salah bak kuduek ureuëng. Ureuëng nyang kuduek nyan salah piléh droe ku. Pakon? Teuh kuduek bak ureuëng nyan hantom peureunah ibi makanan keu lôn. Keujih sabe-sabe. Asai keuneuk pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun bismillah, pajan kudong pajoh ilong. Ijép ié, "Bismillahirrahmanirrahim." Peue-peue nyang jih bismillah, babah hai. Nyang keujeuet makanan jih sabe keujih keu glong meusigoe hantom. Nyang keujeuet lagée nyoe ju keunong gula ku. Pijuet that ku. Itanyong lé jén pijuet, "Ikah geuthat meurasa sang meureumpok ngon kée paih that?" Seuôt jén teumbon. "Ilong nyoe ureuëng nyang lôn duek nyan meusigoe teuh ikheun bismillah. Ukoran ijak bak khanduri, geubeudôh po rumoh geukheun, 'Ka jeuet Teungku bismillah.' Ijih nyang jih hana ikheun, mumaté ma nyang ikheun." Ureuëng po rumoh ka geukheun aré, "Ka jeuet bismillah," ikat nyan hana meutinggai, geutaka ju, hantom kheun bismillah. Ubena makanan kuhambo lé lôn nyang keujeuet lagée nyoe teumbon ku. Rupanya makanan tanyoe nyang hana bismillah ipajoh lé jén. Ban ipajoh lé jén, jén nyan udeb lam até tanyoe, nyang keu jén nyang geumbira sabe. Nyang keujeuet watée taseumayang, Allahu Akbar, nyoe jaroe wie geutanyoe nyoe. Nyan ban tapeuduek nyoe kan beumeuseupet bacut, beumeuteugon bacut. Pakon beumeuteugon? Ngat meuteugon jén nyoe nyang bak na bak até. Nyoe keu jén nyoe hai mi eu nyang puwéh-weueh tanyoe. Ci neu-eu taseumayang tanyoe na khusyuk-khusyuk teuh. Allah, nyoe ureuëng inong. Allahu Akbar, brum, itoh ujeuen. Nyan mulai laju, "Alah ya Allah, ija lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai tapareksa ija ka lam ujeuen hari. Tapi gobnyan mantong teuingat keu ija lam uroe, padahai ija ka lam ujeuen tadi. Nyan, hai tem khusyuk geuh. Ureueng agam, Allah. Igah honda teungku. Nyang meuramah ju bak gantong. Na kucok na kunci. Rupanya hai tem khusyuk. Padahai cit taeu BO sagai. Lakée meu'ah buet. Ban tadong bak niet geutanyoe kan kasad, ta'rad, ta'yin lhée macam. Kasad beutasaja, ta'rad taceukot peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun ulôn seumayang. Kasad, lheueh nyan ta'rad taceukot peureulée, lôn seumayang peureulée. Ka dua macam, ta'yin tinggai tapeugah watée, mugreb, mugreb. Ulôn seumayang peureulée mugreb, ka abéh urusan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulée suboh, Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureueng 15 menit han seuleusai ngon teukeubie. Ban geudong, geugeureuhem lé phon. Usalli. Ladôm saboh modal geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureueng keuneuk grob bak waterboom. Itanyoe likot ka ragu, teupeuna reuncana geucungke balek, oh. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagée ureueng plah bak u. Hai tamong-tamong ni. Ong, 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 ong. Arab-arab roh tamat bak takue bajée na trek di ulikot, wah. Hai tem tamong. Nyoe keuh si khanas nyoe. Nyoe si khanas nyoe tukang kueh weueh. Allah. Na nyang ka lheueh, akbar. Dudoe ulang lom. Allah. Itanyoe ka siap likot. Nyan kalon. Hai tem khusyuk. Lôn peugah saboh ceurita, abéh nyoe tawoe. Nyoe hana panyang-panyang lé dakwah. Peue panyang dakwah, awak nyoe peue nyang lôn peugah ka abéh teupeue mandum nyan. Ka ituho ujong laju. Ka, aci neueu lôn peugah saboh ceurita, sidroe ureueng awai. Aneuk ngon ma tinggai. Lakoe geuh hana lé ka meulinggai. Rupanya bak saboh uroe ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, pat lôn nyak. Neupeuidin keu lôn mak kon, lôn keumeue-ék lam glé mak. Lôn ék lam gunong keudeh lôn jak mita guha saboh mak, lôn jak tamong lam guha, lôn duek lôn keuneuk ibadat." Geukheun lé mak, "Pakon hinoe i rumoh nyak?" "I rumoh hai tem khusyuk lé mak." Hai tem khusyuk, leubeh-leubeh lagée jameun lawét nyoe neueu kop payah khusyuk teuh. Pat taneuk mita teumpat uroe nyoe beunyaman taneuk ibadat. Pat teumpat. Hana nyaman. Lakée-lakée meu'ah pak polisi, bapak teuntra, hai tem khusyuk ibadat. Pakon tinggai nyoe, nyoe, nyoe teulat apel ini itu, ihôi lé komandan, jitumbok lé komandan, jipoh lé komandan. Nyan beusiap beubagah laju. Peulom jameun meunyoe na beudé sajan. Hana geutu'oh meupeugét, geupeuduek i sampéng, rijak idong ureueng i sampéng, meutateuek, cok jih. Keu nyan pat ka? Hai tem nyaman. Hai tem nyaman. Tanyoe uroe nyoe ho taneuk jak beunyaman. I sampéng Ka'bah nyaman, leubeh han nyaman i sampéng Ka'bah. Sampéng Ka'bah tanyoe teungoh tatawaf di ureueng laén, teungoh itulak-tulak, teungoh meurak-rak ureueng, teungoh itelepon, teungoh iselfie di ureueng, teungoh taeu ateueh gob, hai tem nyaman. Lam Masjidil Haram, hai tem nyaman. Teungoh taseumayang ureueng laén jilingkeue sipak geutanyoe, meusipak ulée geutanyoe, beutupi-tupi tipak. Meunyan jan suab teungoh seumayang nyan i sampéng ipeugah haba. Tapike taduek i sampéng awak Inggréh ngat nyaman, rupanya su jih pih han nyaman. Teuh taduek i sampéng ureueng droe teupi tateupeue lom taipeugah, hai tem nyaman teungoh itelepon u gampông. "Ka eu ka saba aneuk ba, ka meudoa keu lôn nyak beuh." Teungoh seumayang ka duta deungon tanya, "Hana treb lé mak wa. Nyoe mak i sampéng Ka'bah ya." Pak ni. Hai tem nyaman. Rupanya geukheun lé aneuk bak mak, "Mak eu, neupeuidin lôn, lôn keumeue jak lam guha keudeh mak." Ya, bahasa ureueng beuet uzlah. Uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dikerjakan oleh Nabi. Jadi Nabi pernah geujak lôt lam guha kan, ya? Sampai treun wahyu kan lam guha kan? Watée treun Jibril lam guha, jak peugah, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn hanjeuet mubaca, Jibril. Geukheun lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." "Ana la biqari." Hanjeuet mubaca Jibril, "Iqra Muhammad." That-that geuulang. Geuuem Nabi geutanyoe lé Jibril. Geuuem geuwa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Teukeujot Nabi, meutot-tot Nabi geuwoe rumoh Nabi, troh rumoh geukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn, Khadijah, tapeulimbot lôn." Geucok ija lé Khadijah geujak peulimbot. Nyan, teuh dudoe geukheun lé Khadijah, "Muhammad, pakon, Muhammad, bèk yö, Muhammad, bèk gundah, Muhammad. Lôn i sampéng gata, Muhammad." Nyan, jawaban Khadijah, masya Allah. "Lôn di sampéng gata, Muhammad." Nyang keujeuet ureueng inong i sampéng lakoe, nyan nyang beutôi. Nyang keujeuet droeneuh teuneuk ék Honda, i likot neuduek, nyan salah. Beu i sampéng gata, nyang keujeuet nyang na Honda, yue peugah becak bak lakoe. Ngat i sampéng. Meunyoe nyang moto ka paih aju, peurumoh i sampéng. Lôn i sampéng gata, bang. Sampéng. Nyang keujeuet nyang na Honda, mulai malam nyoe peugah bak lakoe, yue peugah keu becak aju. Ha, meunyoe becak jeuet duek i sampéng, lôn i sampéng droeneuh, bang. Tapi meunyoe tanyoe i likot lakoe, kana ureueng inong kheun, "Bèk yö neuh, bang, lôn i likot droeneuh." Nyan meunyoe icok, icok droeneuh, lôn tinggai. Rupanya itulah uzlah, Nabi mengasingkan diri, geujak peujiôh droe deungon manusia. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, pakon geupeugah khalut. Ya, khalut tamong lam kama tanyoe peujiôh droe ngon manusia, sehingga tôb-tôb muka bèk eu manusia, peujiôh droe siat keupeue, nak peutoe droe ngon Allah. Rupanya aneuk nyan ilakèe idin bak mak, "Neupeuidin lôn, mak." Meunyoe nyan lagèe nyan cita-cita aneuk, gèt meutuwah, aneuk boh até beurangkat. Beudôh aneuk nyan beurangkat. 40 thon lam guha. Ibadat han item khusyuk. Rupanya han ék peuteut lé beudôh iwoe teungku, watèe iwoe imeurumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ka kawoe nyak?" "Ya, Mak." "Kiban nyak?" "40 thon ka lôn ibadat, Mak, han item khusyuk, até lôn muwét-wét, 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 lé nyan até meucawo-cawo." "Pakon, Mak?" Itanyong bak mak. Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagèe kah." Rupanya aneuk ngon ma saban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Peue ta makanan nyang na neubi keu lôn, Mak, nyang meulaén? Kadang na roh neubi makanan hareuem, Mak, keu lôn." Nyan keuh barô geuklik mak. "Aneuk meutuwah, bèk kapeugah nyan. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku, aneuk, meunyoe basa tanyoe lawét nyoe kujak u blang, kujak tupah lam blang gob. Kuseumula, aneuk, lam blang, kumita péng lam uroe tarek lam ujeuen, aneuk meutuwah. Teutarek uroe ibeudôh asap bak rueng ku, Honda bak knalpot iteubiet asap. Ilôn bak rueng iteubiet asap, aneuk. Kumita kubi keu kah, aneuk, kupajoh keu droe ku." Itanyong lé aneuk, "Kadang ayah mak na peureunah jameun watèe udeb ayah geubi makanan hareuem, ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn seumula likot." "Hana, aneuk meutuwah, ayah kah na roh keunan." "Man kadang mak ci mak ingat-ingat, peue ta na mak kadang na laén, mak ci mak ingat ilèe beupah." Geubeudôh ureueng inong nyang geutumpang ulèe. Geuingat, ban geuingat, huap teuingat geuh, geupèh pha geuh. Astaghfirullahalazim. Ka teuingat ku, aneuk meutuwah. "Peue ta mak?" "Na teuingat ku, aneuk, lôn tukang magun." Rupanya mak jih, mak geuh nyan teuingat geuh na desya sigoe ngon Allah. Sigoe desya ngon Allah, nyang keujeuet bagaih teuingat geuh. Nyang keujeuet igat nyan ban geutumpang ulèe, siap geuingat, teuingat laju. Itanyoe siap tatumpang ulèe, meugroe-groe teungeut sampoe teungoh beungoh han teuingat teuh. Boh pané teuingat, boh peue taingat, cit salah mandum peue taingat. Teungoh taingat nyang beutôi sagai padum goe lam udeb, meunyoe keu salah cit ka sabé-sabé nyan. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat kareuna na salah sigoe. "Peue ta mak?" "Lôn aneuk tukang magun hinoe. Lôn tukang magun lam gampông, ithèe nyak. Na cit ramé ureueng magun nyang laén-laén. Tapi watèe khanduri rayeuk-rayeuk, asai ureueng kaya-kaya teungku geumeukawen aneuk, teutap lôn geuundang. Ya, walaupun ramé ureueng laén aneuk. Saban lagèe tanyoe jak u Meureudu." Na toh neujak jak u Meureudu teungku? Di Meureudu na ureueng meukat adèe. Keu nyoe mi? Ah, na adèe Kak La, na adèe Kak Mah, na Kak Adèe, hai lhèe peue-peue adèe. Tapi nyang ithèe adèe Kak Nah. I Meureudu adèe Kak Nah. Ah, hai lhèe pat beda hom, ipeugah lé ureueng ata Kak Nah mangat, ipeugah teubai. Adèe, adèe, adèe. Bèk ho laén teuingat. Ah, adèe. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh adèe, bahasa Indonesia peue ta? Pane na adai droeneuh. Hai meusi adèe apa de, peue ta bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Ah, jemur. Ma meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi taiwoe ureueng dari Meureudu na kapuwoe adèe, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureueng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Ah, contoh. Ibu-ibu, Bu, sini kalian kenal, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neu bahasa Indonesia beuh, meureumpok. Bu, bahasa Indonesia kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Peubuet keluar, keluar. Engkah meuteumé? Lôn ulang sigoe teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumé bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumé. Ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet u luwa, selesai masalah. Nyang keujeuet ada urusan ngon bahasa Aceh baru selesai. Ngon bahasa Indonesia han selesai. Ka, nyan hana peue ateueh na lom contoh. Mang kupeugah contoh nyang mantong habéh han sép watèe ndeuk. Han meuteumé Ceh Chong, atai keu lé gubernur. Bèk Ceh Chong. Nyang bahasa Aceh, cit bahasa Indonesia, peta Ceh Chong. Ka tuléh bak Google, iteubiet asam, iteubiet. Bèk Ceh Chong, hana doh bahasa Indonesia. Puta Ceh Chong, hana teuphom. Bahasa Aceh muphom. Ah, sebab bahasa Aceh le, ya. Bèk Ceh Chong dah. Memoh, memoh, kengkong, kengkong. Teh toh, teh toh. Heho, heho. Tak le, nyan cicet seutap bahasa Indonesia. Maté nyang berupa. Nya. Bahasa Aceh jih le that jih. Mupok jalo tamtung. Alèh nyan ipot angén ham hum. Rubah bak kayèe bam bum. Matok jeuneula tamtum bam bum ham hum cam cum. Nyan cit tuléh bahasa Indonesia. Sampai maté ka han meuteumé. Bukai lé peubuet ka keunan. Rupanya ikheun lé aneuk bak mak bunoe, "Mak, kadang ayah geuseuôt lé mai." "Oh, hana aneuk. Nyan ka teuingat, lôn tukang magun aneuk. Lôn ithèe lôn magun lam gampông nyoe. Tapi bak saboh uroe aneuk, kumagun bak rumoh ureueng kaya. Pat rumoh, nyang bak ujong jih rumoh, rumoh ureueng kaya nyan. Geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Teungoh kutagun kuah aneuk, lôn geupeupah inan aneuk. Kucok teuk nyang panyang go keunan." Nyang panyang go ngon teumok kuah, puta geukheun ureueng di cui nyoe. Aweuek, tabang ai gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Kamoe suji kadang laén-laén bahasa, soe tu. Ka. Sebab kamoe Aceh Teumieng, droeneuh Aceh Timu keunoe kan? Ka. Sampai lôn kalon bunoe, ibaca lé awak baca undian nyan. Garing ipeugah, garing. Garing pulen, garing pulen. Lôn preh-preh pajan ikheun garang, rupanya galom. Na lôn éng bak abon bunoe, galoi balek abon garang, galom, galom abon galoi lantik. Rupanya mantong garing, garis miring, lé pajan baréh garang hom ka. Ka, aci keunan mi. Cok aweuek geucawoe kuah. Bak geucawoe kuah nyan, di ureueng inong nyan, teungoh geumagun ata gob, rupanya geurasa teungku kuah. Bak geurasa kuah nyan bak ujong aweuek nyan, rupanya teuuet kuah nyan. Kuah bak ujong aweuek nyoe teuuet. Nyoe kuah nyoe ata gob, igobnyan ipupah. Rupanya tuwoe kulakée idin aneuk, kuah gob kujieb bak ujong aweuek bak kurasa. Tuwoe kulakée idin aneuk meutuwah, nyan keuh ata gob aneuk. Nyan keuh nyan seulama udeb kutingat sang nyan nyang na salah. Ikheun lé aneuk, neubeudôh mak neuk lakée idin, gét aneuk meutuwah. Geucok jih jilbab nyoe basa tanyoe geusok ureueng inong nyan geubeudôh geujak. Nyoe teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam that geujak. Hana rayeuk-rayeuk that langkah. Dan ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang ubeuet langkah tapi tajam that geujak. Nyan, langkah ubeuet tapi tajam. Hana lambat that. Tapi bèk rayeuk langkah. Sebab ureueng inong ka hana gét rayeuk-rayeuk langkah. Ci neueu cuntoh, nyoe lakée meu'ah. Adak pih bak dayah lôn peugah cit ata nyoe. Tanyoe lam seumayang teuntadang tanyoe ureueng agam ka meunoe kan. Nyoe gaki nyoe teuntadang lam seumayang beuteuhah bacut, beuteuphéng bacut. Bèk teuphéng that anjih dong gob. Bèk na ladôm meunoe-meunoe phéng. Teuta sujud, lé sidroe teuk inoe. Artinya beuteuhah gaki bacut. Ureueng agam, ureueng inong beurapat. Teurukuk Allahu Akbar, ureueng agam beuteuhah jaroe, ureueng inong beurapat. Sujud, ureueng agam beuteuhah geutiek, ureueng inong beurapat. Nyoe singkée nyoe beukeunong bak rusok, ya ureueng inong. Allahu Akbar. Ka meunan beurapat kan? Ci neueu lam seumayang mantong ureueng inong beurapat, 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 beurapat. Nyang keujeuet pél rapat ipeubloe keu ureueng inong. Bèk jak jeuet lé ureueng agam salah ubat ni. Nyang keujeuet jameun, nyang ubé nan lueng, nyang neueu lueng, nyang hana rayeuk lueng. Ureueng inong jameun meunyoe roh geugrob lueng, siab geugrob lueng nyan, ieu lé gob ilapor bak yah. Aneuk droeneuh igrob lueng, malèe yah 2 buleuen han geujeuet teubiet keudè. Pakon? Aneuk geuh igrob lueng. Jameun, uroe nyoe aneuk geuh kon lueng, irigasi lingkeue. Maka ureueng inong jameun hana tajam geujak. Nyoe teungoh geujak ureueng inong nyan. Geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. Watèe nyan gohlom na moto, Teungku. Man moto gohlom na, Honda ék na. Hana cit, hai moto gohlom. Itangèe listrik, baroe bai teubiet. Maka jigeu RBT, beusoe teumarit ma Honda hana. Hana mungken RBT jak dingku-dingku ureueng. Nyoe ureueng inong nyoe teungoh geujak. Jaoh rumoh nyan. Nyoe teungoh geujak. Bacut-bacut geujak ureueng inong nyan. Mai droeneuh nyoe, neupreh, hai neupreh na woe. Oh, ék si neupreh, kadang ka julan teuk teungeut Teungku, neuéh ju inan, bèk nyan meunyoe ka trok lôn peugah. Jadi pendakwah nyang tem peugah-peugah ureueng nyang keu lôn. Lôn tem kiban tatem. Man neusingkat ju keudeh, oh, ka jeuet cit, singkat mantong, ka trok. Rupanya ka trok. Rumoh ureueng nyan tamong lorong bacut, ka keuh tamong lom. Hana meujan lé dakwah Teungku nyan. Buka ka jeuet cit ka trok bak rumoh ureueng kaya nyan. Rupanya pintoe pageue peureuseh geutajak bak dayah nyoe. Ideh pintoe geureubang. Kon jaoh that tamong dalam, geutamong lom dalam. Ék lé dakwah Teungku nyan buka ka jeuet ka trok bak rumoh ureueng kaya nyan. Rumoh ubé raya Teungku geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Ureueng po likot, ka keuh geujak u likot lom. Pokok jih lôn beumeuteumé piôh hék that. Man pajan sidang piôh hék. Meunyoe bak TV tadakwah na reklame. Reklame kain sarung Wadimor, meukat nyoe, meukat jih, dan jih, tanyoe tadeungoe jih, jih, tadeungoe pipée rukok. Inoe pan tadeungoe reklame, peue ta na reklame. Anta peue pih, u muda, peue ta reklame u muda, na mungken. Aqua ka lheueh na reklame bak TV. Na La Segar nyan pih na reklame bak TV, ka keuh meunoe ju reklame. Trép mantong. Pulang pike baroe deungoe nak woe. Buka. Assalamualaikum. Ka trok u depu. Trok lé ureueng po rumoh. Alaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keu soe? Lôn. Soe? Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk, uroe jih ka na neuundang lôn, neugaji lôn, neuyue tagun kuah bak lôn. Kheun ureueng po rumoh, nyo, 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 nyo ka teuingat lôn, tapi lakèe meu'ah, kheun po rumoh. Pakon? Hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum. Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit? Lôn jak keunoe, lôn jak peugah bak droeneuh. Watèe lôn magun bak droeneuh awai, bak lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Roh meujieb kuah nyang bak ujong aweuek, dan hana lôn lakèe idin watèe nyan. Tuwoe lôn that-that. Gara-gara hana lôn lakèe idin kuah droeneuh, aneuk ku 40 thon lam guha lôn-lôn i rumoh. Ku ibadat, tem khusyuk. Até ku meurawe-rawe sabe. Keu nyan barô teuingat ku uroe nyoe sang nyang gara-gara kuah droeneuh bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan. Maka lôn jak keunoe lôn jak lakèe idin bak droeneuh, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn jieb nyan ata bak ujong aweuek. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém sabe-sabe?" Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Kiban kukhém, oh cupa, oh. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neujieb, neulakèe idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakèe idin. Watèe kupeukawen aneuk ku watèe nyan, aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong beusoe lhèe ho ka ijak. Ayan peuet boh lhèe boco lhèe ka gadôh. Pokok jih trok bak seulungkèe hana kutuho. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakèe idin. Neubeurangkat keudeh, "Nyak woe ka kupeuidin." Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin meunyoe lagée nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek peue han kupeuidin. Nyak woe keudeh neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peuriksa lom beuh. Pane gak tusoe lom ka 40 thon. Nyan ni, meunyoe meunan gara-gara kuah bak ujong aweuek gob beureumasalah. Paki tanyoe uroe nyoe. Tabeudôh tajak bak keudè tanyoe agam. Tarukok saboh. Tadong paih bak guni saka gob. Tarukok saboh, teungoh icok saka, teungoh icok rukok, teungoh tacok saka gob, pluek labah. Na talakée idin saka gob. Tanyoe jak u blang, beudôh jak u blang, nyang geuna sadeueb lam geutiek. Rukok bak abah meunyan jak. Atau teungoh paroh tulo, meuteue tulo. Shh, nyan tulo-tulo bak blang gob, tatem paroh. Meuban geuakai. Nyang gura taparoh tulo nyan tacok daripada gob, tacép lé sira tajak. Cép lé. Untông na ikeu tulo kèe neuparoh droeneuh neucép. Walaupun lagée haba bunoe kan, teutalakée idin nyata beu ipu, ipu nyan ka roh keu lam syubhat jih kan. Tapi nyang ka sabe-sabe tameu'en meunan. Gara-gara tameu'en-meu'en meunan. Nyata ka biasa. Tapeubiasa droe teuh bak ata nyan. Ya, cok laju hana lakée idin. Nyoe jameun kan, peureuté ureuëng tuha, tuha awai. Nyang jak bak keudè keu pisang, ya. Na keu pisang meusangkot pisang. Nyang cit aju alah tuntun, alah tuntun. Peue tuntun trok bak ujong ya beh. Pisang gob, saboh, saboh, saboh sira jak pajoh hana lakée idin. Nyata ata meunan. Maka ibadah geutanyoe han item khusyuk. Maka nyang pertama, peugleh dosa daripada tuboh. Nyang peugleh tuboh. Nyang kedua, peugleh hati untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi geutanyoe sigohlom meureumpok ngon Allah. Ci neukalon watée Isra dan Mi'raj. Nyoe kon ka meugisa keu Isra Mi'raj, teuh tapeugah meunoe. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj, teuh geuneuk jak cok seumayang, Nabi geuplah dada lé malaikat. Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Peue bahwa tanda Nabi brok até? Kon. Nyoe keu tanda bahwa até nyan payah that gleh, Teungku. Payah that gleh até. Ureuëng meunyoe gleh até, Teungku, na ibadat, cit keuramat geuh. Maka ureuëng-ureuëng keuramat nyan gunci jih. Ureuëng nyang item keuramat, nyang peurtama ibadah gobnyan na, nyang keudua até gleh, nyang keuramat ureuëng. Ci taeu teuk pakon Abu Kuta Krueng keuramat, até gét. Abu Ibrahim Waila keuramat, até gleh. Dubna gleh até Abu Waila, ijok seudeukah lé gob. Dan meureumpok ureuëng iteugom lé ureuëng ijok seudeukah bak Abu Waila, syab, ijok nyoe pat seudeukah Abu, geucok seudeukah pulot lam umpang. Meunyoe geuba umpang, meunyoe hana geucok, syab, geuculok lam gantong. Kadang-kadang geucok geumat-mat, syab, nyan kon ateueh péng gob geu-eu Abu. Mata geuh laén, babah geumat-mat, geucok péng, syab, geuculok lam gantong. Hana geu-eu padum gob jok. Ipeugah gob ijak lakée seudeukah bak Abu Waila. Na Teungku. Ijeuet ureuëng-ureuëng daerah Waila, daerah jih, geujeuet lakée bak Abu. Na ureuëng, "Abu, neubi seudeukah Abu, culok jaroe lam gantong, pluek culok jaroe lam gantong." Geucok geujok laju. Na nyang teugeulok nyan meureumpok 1 juta, 1 juta jok gob. Teugeulok jaroe lam gantong meureumpok 500, 500 ribée jok gob. Meureumpok 200, 200, na meureumpok 100, na nyang meureumpok 1000, 1000 jok gob. Na nyang ilakée seudeukah geuculok jaroe lam gantong, hana péng, hana bai Abu. Nyan ban Abu geujok keu gob hana kalon, ata gob jok hana kalon. Itanyoe ata gob jok takalon, peulom tajok gob. Lam rumoh sakét ukoran impus ka ipasang bak jaroe. Meunan teutiek jaroe, teuhah jaroe. Ijak gob nyang ék saweue nyoe, teuwoe kheun, lakée idin lé beuh, gét nyoe pat, nyoe bagi abang nyoe pat seudeukah bacut. Gét, nyan galom meulikot po tabuka. Ma keu 5000 ka jok. Nyan teuingat ju lam até kapreh sakét kah, nyan geuteumé meudoa lom sakét gob. Meudroe keu galom teuntée puléh, ya kan? Nyan eu akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe, watée lôn kheun akai tanyoe, artinya droeneuh nyang deungoe ngon ureuëng peugah saban tanyoe. Maka akai tanyoe, ya, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan até gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, nan eu teutrok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blah. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagée keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ah, ôn 50. Ma keu kah lom. Nyang u dalam teuget. Him ôn 20. Nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah hai teubiet. Tapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek. Meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Ôn 1000. Gulong ngon haloh keudeh tôb céléng-céléng. Siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujeungeuk malaikat. 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bak pintoe syeuruga, la yadkhulul jannah al-bakhil. Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Beuteungku that jeuet meunyoe kriet. Han tamong syeuruga. Meumanusia hai eu tanyoe kriet. Leubeh-leubeh tanyoe teungku, han jeuet kriet. Na cit teungku lakée meu'ah teuh bak keudè duek teungku. Nyan meunyoe galak ibayeue gob hana beudôh-beudôh. Kalon keunoe, kalon keudeh, bai keu lé sidroe ureueng. Sikira abang mandum, he, padum nyang mandum, siap geusut dompet. Nyang barô, lôn lakèe idin, na beuet. Bunoe han geubeudôh-beudôh, takot yue bayu bagian. Na kai teungku meunan, kai uturi teungku-teungku bagian. Han jeuet meunan udép nyoe. Pak Camat, contoh. Pak Camat, asai duek lam kawan ramé, preh beuna geuchik bayeue. Han jeuet beubiasa camat bayeue geuchik. Bèk preh-preh bak Pak Geuchik, Pak Geuchik geutak hék bak mita péng. Kepala Kapolsek, bèk preh bak aneuk buah, beuseuring kepala Kapolsek, bayeue aneuk buah. Ho aneuk buah ka? Ka seunang até keu Meulayu? Supaya geupeuék jabatan lé Allah, geupeumudah rezeki nyoe. Nyan as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, sedekah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Nyoe lakèe meu'ah Pak Kapolsek, kon lôn peugah untuk jak lôn peuphèb droeneuh, tapi nyoe keu ileumèe neuh. Nyan, beuseuring, beuseuring, jaroe nyoe. Itanyoe kan lam udép lam donya bèk seuring teuh. Ya, lagèe haba bunoe, teuh yuk, teuh yuk, teuh yuk, bèk teuh. Beuheuh, heuh, heuh. Nyan jaroe ateueh, meunyoe teuh jaroe di miyueb. Beujeuet geutanyoe jaroe nyang di ateueh. Ya, meunan. Buka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan até beugleh. Keuneuk Nabi tanyoe geuplah até. Keupeue até nyoe? Rupanya meunyoe até göt teungku, Allah Taala geukalon manusia bak até. Keuneuk contoh bahwa até nyoe geukalon lé Allah. Tanyoe udép lam donya nyoe tabeudôh tabeurangkat, dari Tualang Cut tabeudôh tajak u Banda Aceh, tajak. Asai na tutu reuloh, plak tutu reuloh, itipèk pamflet saboh, putai tuléh, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki." Kon nyan sabe tulésan kan? Ah, keupeue tuléh hati-hati nyan? Aci jaweueb sigoe. Kenapa tulisannya hati-hati? Sedangkan tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Adak meudeh tuléh, "Rem, rem, jalan rusak. Rem, rem, jembatan Anda sedang diperbaiki." Tabeudôh tajak ngon moto, ureueng ba moto teubleuet ngon mata kalon, ureueng ba Honda teubleuet ngon mata kalon. Pakon hai tuléh, "Mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak." Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Siapa yang bisa menjawab, Anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ilôn kuteungoh that cit bèk meuramah aku. Kenapa tulisannya hati-hati? Ternyata tulisan yang ditulis bak tutu nyang reuloh, rupanya tulisan itu adalah melambangkan ata tulisan nyang bak titi nyang terakhir. Perjalanan di akhirat, singoh tajak lam padang mahsyar teungku, ternyata di penghujung perjalanan tanyoe na saboh titi yang dinamakan dengan titi Siratal Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim nyan na tulisan. Mungkin tulisan nyan terinspirasi manusia, maka tuléh hati-hati. Bak titi Siratal Mustaqim nyan lagèe nyan tulisan teungku. Apa tulisan di titi Siratal Mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta, "wala banun," hana yum aneuk keuh, "illa man atallaha biqalbin salim." Kalian yang akan datang menjumpai dengan Allah, qalbin salim, até nyang gèt, até beugleh. Ureueng nyang gèt até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Maka bak titi reuloh ituléh, "Hati-hati." Pakon hai tuléh rem, rem? Rupanya meunyoe rem nyan beugèt rem jeuet, tapi meunyoe até hana gèt hai mat rem ku. Idang peulisi nan dikeue lé peulisi, "Ho, ho, Pak." Ureueng ba moto brok até peuho ho, ma keuh geuteugang gah ka rem. Nyan meusigoe ngon peulisi saboh kubu sapat keudroe. Nya, pakon hai tuléh mata-mata, rupanya kalon nyan kon ngon mata teungku, ngon até. Sebab sineuk ureueng lewat geupeulewat tutu ka ikoh. Peuduek bak u dua bak blah ranoe titi darurat. Geupeulewat teuk moto, geuneuk peuék ateueh bak u nyan. Ulèe moto panyang. Moto Pajero panyang ulèe kan? Innova panyang ulèe. Ban moto pat iduek? Iyup, ban moto iyup, supir moto pat geuduek? Dalam moto. Geuneuk peuék ban moto ateueh bak u nyan. Supir na tom pernah watèe geupeuék moto keunan geubuka pintoe geukalon ban? Na? Adak meudeh geubuka pintoe kalon ban, geukheun bak ban nyan bèk kalôb lam lueng rot lông-lông. Hana teungku, pintoe geutôb. Bila peureulèe kaca geutôb. Padahai ban imiyup. Pakon ban timang iék teuh bak u nyan? Ikheun lé até timang. Ipeugah lé até keunoe kawét bacut, suap, upah iék, lewat. Padahai tutu han deuh kalon imiyup. Rupanya até teungku. Tapi meunyoe susah até teungku, ikheun mata han deuh kalon. Contoh, sidroe utôh geumeupaké ngon peurumoh geuh. Watée lheueh meupaké ngon peurumoh, geujak peugöt rumoh gob. Utôh. Watée geupeugöt rumoh gob teungku nyan, geucok siku untuk koh bapeuen, geupeutimang bapeuen. Geucok pensé. Geucok pensé urab geugaréh lé utôh. Geucok pensé pluek geuculok bak punyueng lé utôh. Geucok geugajoe geukoh bapeuen, kru, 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 geucok palée geupéh, tum, tum, tum. Rupanya ikheun lé po rumoh, "Teungku utôh, nyan pat na kupi dua aneuk neujép beuh, gét-gét ka peuduek inan." Dudoe geutreun utôh sam, kareuna ipeuduek kupi lé ureuëng po rumoh geubeudôh po utôh geujép ié lé dua aneuk. Lheueh geujép ié geupiep rukok-rukok utôh. Rupanya até geususah, ngon peurumoh karu teungku. Geubeudôh utôh geukoh bapeuen lom. Rupanya geucok siku teungku. Ban geucok siku meugeuseutôt pensé. Hék geuseutôt pensé, ho pensé, ho pensé, geubuka umpang hana pensé. Na aneuk miet geutheun, aneuk miet ka pinah geuh. Uron keu mandum u luwa nyoe. Keunoe bak buet gob keunoe. Rupanya ka pèt-pèt, sabab i rumoh karu ngon peurumoh geuh. Rupanya siku bak jaroe geuseutôt pensé rab sikhan uroe han meureumpok. Geucok labang geuceue ngon labang, creh, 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 creh. Han meurasa teungku. Geubeudôh geucok, geubeudôh utôh geujak bak keudè. Geukheun bak ureuëng meukat, "Kabi pensé sikrek." Ikheun lé ureuëng meukat, "Keupeue pensé le that na reuncana jak sikula lom droen?" "Kon, pensé nyang kana na kutuho lé icok lé aneuk miet nyang bak punyueng nyoe alét ku." Nyan, éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon lé mata, pakon até susah. Até susah. Beutôi lé ureuëng nyang meusampéng nungku adak meumiyueb pih jeuet. Nyan, kupeugah cuntoh miyueb lom. Ho-ho nyang peureulée kah kupeugah cuntoh. Sidroe ureuëng inong teungku geumagun. Teungoh geutagun kuah, siap geutagun kuah. Teungoh geutagun-tagun kuah, rupanya HP sampéng. Itelepon lé adék di Banda Aceh. Kring, geucok HP. Nyan, watée geucok HP, geucok aweuek teungku siap lam geutiek geusak. Geusak, nyoe, HP bak jaroe. Nyan, inoe bak jaroe nyoe na ié lom, na gayong ié teungku geuban lheueh geuboh kuah. Peugah haba ngon adék, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Kak. Na sehat neuh, Kak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah Nur kiban?" "Ilong sehat. Pita teuma?" "Bapak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon Bapak?" "Bapak." Nyan watée ikheun meunan lé adék i Banda Aceh, "Bapak." Nyan kiban teubayang. Aci bayang ju kiban. Bapak kalam ija ga, nya kan? Meulinggai kan? Meusti lagée nyan irama peugah, "Bapak." Nyan keuh kalai ija gaphan. "Pakon Bapak?" "Bapak tamong rumoh sakét." Nyan, barô meuhi pui bacut nyan dari ija gaphan ka teubiet u luwa. Ya kan? "Bapak tamong rumoh sakét." "Pakon?" "Darah tinggi geumeuklab. Ipeuriksa darah lé dokto 600." Pakon tinggi that? Tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng padum beurée. Ha? 300, 300 pih jeuet, 300. Mak na inan. Na, kajok HP bak mak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Ilong sehat, ku Nur." "Ikah inan di Cut kiban, ya?" "Ilong alhamdulillah sehat, Mak. Awak nyoe kiban?" "Awak nyoe sehat mandum, aneuk miet bak sikula." "Linto keuh?" "Gobnyan ka geujak u neuheun, Mak. Nyang keuh kutelepon-telepon, bunoe hana itamong bak leumbôi abang keuh. Hana lé HP gobnyan, rot lam babah daka beuklam. Bak geujak peu-e meusigoe rot ngon gobnyan. HP geuheng gobnyan, alhamdulillah hana heng." Ka nyoe keu contoh. "Bapak kiban, Mak?" "Bapak keuh beuklam iék darah tinggi meugunong-gunong laju, ka keuh ka reubah geunyong pat, ka keuh peuplueng rumoh sakét. Meunyoe jih kawoe neuk hai, kadang pupue lé ayah keuh, hana meutuwah mata keuh han teumeukalon, meunyoe jih kawoe keunoe siat." "Gét, Mak, beuh sang leuhôi-leuhôi eunteuk, Mak, sabab awak nyoe pih ka lheueh woe sikula, alheuh nyan, abang pih geujak u neuheun, eunteuk ka geuwoe, insya Allah kadang lheueh-lheueh poh 2 lôn beurangkat." "Gét, aneuk, kawoe aneuk, bèk sampai hana meutuwah mata." "Gét, Mak, beuh. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan kok susah deh. Ah, ci neukalon geupeuduek di HP, teududoe meugeuseutoe taweuek. Ka hana meuho aweuek. Ho aweuek, ya Allah. Ya aweuek nyan pih bunoe tanyoe bang kumat, kok jeuet gadek. Ka hék meuwét-wét geubeuôt teugeutiek keuneuk cok aweuek laén bak rot aweuek miyueb. Apap ku geunyong pat. Nyan. Aci neukalon éh na mata, éh na geutiek nyang miyueb. Han deuh cit bunoe sampéng pih han deuh. Ho peureulée lom, ho peue contoh lom. Bèk panyang cit lé Ratna habéh. Nah, pakon han deuh, até susah. Tapi meunyoe mata neueu mata, watèe até susah, han deuh ikalon di mata. Tapi meunyoe até nunggu, kok jiôh di ikalon. Empat di cut seumayang Allah, tapet mata, ho Banda Aceh deuh that lagak meuseujid Banda Aceh nyan. Bak na payong lagèe Madinah. That ingat lagèe Madinah bak kutrön lam tanoh lah watèe nyan kuatôh nyan. Saban ngon Banda Aceh geudeh cit dua, mata-mata ka tapet Banda Aceh deuh. Aneuk, pandangan hati. Maka Allah geukalon bak até, até beugöt. Nyang keujeuet Nabi watèe geujak cok seumayang até beugleh. Beugleh até barô cok seumayang. Itanyoe uroe nyoe seumayang pakon hana fungsi, sampoe lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hai tem gleh até, ma ék göt tanyoe. Sira seumayang Allahu Akbar, bla tableuet. Nyan teumeung baca bak rueng gob. Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Hana taeu bak rueng gob até rukuk, Allahu Akbar, geutak raya punggong nyoe. Nyoe ubena punggong iluwa kolor, ék na meukat di cut. Ka tamike keu iluwa kolor gob. Allah, mata bak jakrong gob, gajah duduk. Allahu Akbar, isujud bak tapak aki gob, keutak hanco tapak. Hai teupeue boh-boh kuyun. Dak mi uet ngon kaporit leukang mandum. Sang nurot hi awak teupindrung, awak teupindrung. Nyoe contoh, bèk ilhak awak teupindrung, kapreh lôn bak jalan teuh. Contoh, nyan brok até tanyoe, keu gob teuingat. Man lam seumayang brok até, lheueh seumayang ék göt? Hana göt. Nyan lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," barô baca doa, gohlom sikhan baca doa, na ureueng ka awai teubiet, dudoe teubiet nyan, bruh teubiet. Ban geuteubiet jung meudoa gohlom habéh. Ban geuteubiet geukalon ka gadôh silop. Mulai teuk geuseutôt silop. Habéh teurah geu. Sira geu hana sirop, hana silop, pép-pép. Lagèe-lagèe nyan seumayang. Modal cu silop gob. Seumayang, seumayang. Silop gob cu. Ikèe beu-o kuat seumayang nyan keuh nyan. Padahai kan nyan cit beu-o droe geuh. Silop barô ban tabloe. Itam cok. Meunyoe model cu-cu silop gob, peue cit seumayang? Ci i hana göt. Teuset bak mai kon paléh. Aneuk bajeueng. Aneuk, nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang. Geukheun keu gob, i hana göt. Teuset bak mai kon paléh, aneuk bajeueng. Nyang geukheun keu gob. Teududoe, hék geuwèt-wèt geukheun. Alah, kai cok takée. Kucok ju soe nyang na. Geuh nyan pih kucok takée. Nyang bunoe geukheun keu gob, i hana göt, aneuk bajeueng puta cit. Maka gobnyan ka roh cit. Gobnyan pih geucok ju geukheun. Alah, kucok ju teuh nyang na. Geusok ju tagob. Geuteubiet ureueng keudua. Lagèe nyan lom. Meusambong teuh ceumeucue, ban saboh meuseujid ceumeucue. Nyang hana ceumeucue, nyang teurakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Teungku Imum pih kadang-kadang lakèe meu'ah kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Sabab na model, lakèe meu'ah, na model Teungku Imum kan, watèe geuteubiet, ban geu-eu silop nyang ka gadôh, geu-eu na silop gob nyan, geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn." Alah, geusok ju, pancuri cit. Sabab hana ituléh bak silop nyan, kecuali na ituléh, "Ini silop saya tinggalkan untuk Teungku Imum." Hana ituléh. Tapi gobnyan geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn," padahai hana soe tinggai. Geucok cit tagob pancuri cit. Ban saboh seumeujid ceumeucue. Nyang ék göt teuma meusilop mantong tatem cue peulom péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, até beugleh, maka Allah Taala geukalon manusia bak hati. Nyang keujeuet beugleh harta, beugleh tuboh, beugleh tuboh daripada dosa. Mudah-mudahan dalam buleuen Ramadhan geutueng doa. Mudah-mudahan lam Ramadhan geutanyoe menjadi hamba yang suci. Geutanyoe abéh Ramadhan tateubiet meureumpok piala itqum minan nar. Geupeumeurdeka dari apui nuraka. Maka bahagia that aneuk-aneuk tanyoe neukalon bunoe mandum meureumpok piala. Gohlom puasa ka na piala. Tanyoe tatakot lheueh puasa hana meureumpok piala. Tapi piala nyang paleng beutôi adalah itqum minan nar, geupeumerdeka daripada apui nuraka. Meunyoe meunan ureuëng nyang merdeka dari apui nuraka, itulah mereka yang sudah suci. Maka beutatamong dalam buleuen suci, tateubiet dari Ramadan dalam keadaan suci fitrah geutanyoe, suci lahé dan batin. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 8 menit setengah waktu Indonesia bahagian Idi Cut. Sebagai penutup, ya, leubeh dan kureueng bak Abon lôn tuan lakée meu'ah, kadang na teulanjur haba bak mayang bak peugah nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب